boh, Honda lhèe boh rumoh, moto Avanza rumoh, rumoh ubé-bé raya neupeugöt, yum pageue ratusan juta, pakon u Tanoh Suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat, kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet, nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureueng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dang keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajib ureueng nyan pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugöt aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bèk kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udép keuh, seumeu udép ka meuzina. Zina terpimpin, i gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cuco ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa. Ureueng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah. Ureueng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureueng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureueng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulèe lôn keumeung peugah, hana geujak u haji, gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék. Geupeunikah aneuk, beugöt-göt ureueng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watèe neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u Tanoh Suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurèe laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo tu. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugöt pageue rumoh Teungku 300 juta nyoe lakèe meu'ah nyang ureueng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma lagi hana payah lakèe meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakèe meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugöt. Peugöt pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhèe boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, kecuali mala buta barang nyang hanjeuet han, pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon untuk aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong nyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpu tarelip, tacèt meuhai-meuhai, kub jai habéh pèng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u Tanoh Suci, maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak u haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun Teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam pang hai grob lalu thong. Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo bire até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet, padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang geucok tukai, geucok kayèe gincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung pul-puwoe padé. Di malam Teungku geupeugah rangkang geuék bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watèe jaga gobnyan iéh bui, watèe geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geucok padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh teungku ban geukalon ka reudôk geukheun bak lakoe geuh, "Han jeuet tadé ya padé, kiban taneuk toe, ka keuh lusa mantong tatoe." Lusa raya teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatoe. Lusa raya teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan u Cot Iju. Lusa raya lom tatoe. Lusa raya geujak bak ureuëng meuninggai u Blang Beuladi. Lusa raya meuninggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung top, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keuinginan lam até teungku, padé nyan até geutop. Reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung top. Kiban cara? Geutot batée jameun, geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um teungku masak padé. Han jeuet geutop keu breueh, jeuet keu beurdeh, meudeumong cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet nami lôn tanyong bak droeneuh ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat nyang hadir. Na niet keuneuk beurangkat tanoh suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe rumoh neupeugah céléng mi, céléng neupeugah. Cara peugah céléng nyoe payah trok bak peugah céléng lôn peurunoe droe. Neupeugah céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ada nami. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siat lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, ham teuma cok péng, ham teuma. Alèh nyan bèk model plastik, bèk trieng, jameun trieng peugah céléng. Cok trieng pul peugah lagèe tatok keunan jameun. Puruhum pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng sipah péng, hana meujan teungku abéh trieng meudua boh peureudée teungku hana peunoh péng. Meukiban cara teungku, ci neudeungoe beugöt, meunyoe na keuinginan, neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Ah, tabong LPG jeuet. Gas, gas, na tabong gas. Ah, nyang raya nyan. Nyang nyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di dayah Waji. Ah, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel, neuyue peuruhong. Tapi bèk na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon raya. Watèe ka abéh gas, neuyue peuruhong, neupeugah ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah, neutipèe tabungan keu tanah suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek. Neupeuduek bak ulèe dimpah éh. Watèe neuneuk éh malam neueu tabungan haji. Uma kalon kupasoe, pasoe lé, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, buku deungoe jak u tanoh suci." Ci neuteh mi. Ya, ci neueu teuk gob jawab. Watèe musim haji ka-eu teuk ureueng beurangkat keu tanah suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank beurangkat keu tanah suci. Ureueng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu tanah suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Macam-macam dalam jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju, kan? Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas, na rumoh-rumoh iwi dumpu cukup laga rumoh fasilitas. Ka lheueh kujak Banda Aceh, ka lheueh kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn. Ah, Asrijal na Haji Nawi keunan ureueng nyan. Ha, uroe abéh geutah. Gampông lôn kan, ya Serijal di. Ha, watèe lôn jak Banda Aceh kan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak meuseujid, lôn kalon tu rumoh-rumoh mewah-mewah. That rumoh inan awak nyan tinggai. Ha, rupanya trok bak rumoh ibi dumpeue ibi, tapi u Tanoh Suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya, lam toko-toko miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na hidup beuna nyan lagèe nyan, lam yoh muda ka. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda. Hai, tapeutimang katanya. Hai, geupeutimang jak haji. Haji hai geupeutimang, maksiat sampai maté hai geupeutimang. Kiban udép teuh. Na rencana peutimang maksiat sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda geudong alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah, singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax dipakai. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampôh boh kit beulagak. Kali nyan cok buku BPKB, langsung beurangkat. Ho bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah si 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng, pajan ku beurangkat. Oh, buleuen 2 nyoe dah beurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap, jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh, insya Allah. Watèe ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakèe, bak Allah talakèe. Ahli nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taki Ibrahim, tameupèp-pèp singoh. Man malèe teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab, awak Arab hanji basa Aceh. Tameupèp-pèp, buraya taklik teungku, tameungadu bak Allah, ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Ahli nyan blah deh blang. Ahli nyan, ya Allah, lôn kui, oh, Blang Bintang. Ka trok, ahli nyan ka abéh kulingkeue nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe. Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Kan lakèe bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watèe geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watèe takheun, "Ya Rabbi," Allah malèe keu geutanyoe. Malèe. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakèe, Allah malèe. Nyan sifeuet Allah. Kan lagèe tanyoe nunggu, tanyoe watèe hana tabi, hana malèe lé. Allah meunyoe hana geubi, lheueh talakèe ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watèe taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakèe nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakée Honda Salon. Ya. Lakée bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha? Di Arab, di Mekah nyan, Teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, oh, pura-pura biet-biet. Jadi, hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureueng kan, watèe neudong lam Masjidil Haram, na ureueng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun dek, batuk-batuk jak keunoe. Nyan na peue na preh Teungku, lé meulikot nyan ka batuk droe. Nyan pura-pura tu. Ya, tasigong gob, isigong tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram, ku. Lôn kalon aneuk awak bulèk nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulèk, kok lagak-lagak, ku. Kok putéh-putéh, ipakè ija ihram, aneuk miet ubeut. Plueng-plueng roi, pakè ija ihram, ipi pinggang, meunoe badan, cukôp lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulèk nyan bak idông tu, ikeue-keue mai kutarék bak idông. Wak mai lé bak idông, bak keueng galak, aku that siap, ma. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagèe ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulèk nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet luwa meuseujid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn duek di, lôn duek idéh bak luwa meuseujid keu keudè di lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulèk iduek sampéng lôn. Ubé raya ureueng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba acok-acok. Lôn cok, lôn priek lagèe semacam martabak lôn paju. Ijok lom Teungku. Ingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, ya ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeujeulaka gob jeulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé. Sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh. 20 thon, meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bèk tapreh watèe umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, upreh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci nyoe, u Tanoh Mirah hai ka ngeulé. Ngon ambulan payah iba geupul lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan cit neukalon, ka, lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Ahli nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi. Nan Nabi tanyoe sangat mulia. Bahkan Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi, na teuingat? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Cit neudeungoe, neuubah keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watèe lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syeuruga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayèe, Allah hana bri pajoh boh kayèe nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblis, irayu, irayu, irayu lé Iblis, iyue pajoh boh kayèe nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syeuruga, teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulèe, meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue that geukheun. Ata pusoe bak ulèe, ya, lagèe kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watèe ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt donya, geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah, kota Jeddah. Sebenarnya bahasa Arab Jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nek Neung. Daerah kamoe Nek Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue takheun? Ada. Peurumoh Nek Gam, ada takheun. Ha? Ande lôn deungoe peue ta? Apa kok jih nyan? Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Geutanyong lé ureueng, peue buet Iblih u laôt, jak keumawé Teungku? Kon. Peue buet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt! Nabi Adam ka meuramah nyoe bak tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe u donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, ukoe galak eungkôt. Jak rasa jak peugah, ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah aju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt, maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyan keuh eungkôt. Keuneuk binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo beusilok swallow lidah. Keubeue hana peue dari nyang raya aju ilong. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah. Mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keujeueng eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureueng lewat, ureueng lewoe dari ujong blang, ipuwoe raga eungkôt. Neuseutop, neukheun bak ureueng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Beutôi lé ureueng meukat lidah kèe jeuet. Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu na ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab, neu-eu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureueng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureueng laén, galak peugah-peugah. Meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah ngupat, ureueng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watèe peubuet watèe manoe ka. Watèe maté. Watèe maté geupeukreuh lidah. Peudôh sidroe ureueng jak peuratéb atawa adakala Teungku Imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Oh. Geutawök Teungku Imum peue, oh, mah ka. La ilaha illallah. Tidak lagi saya. Oh. Teungku Imum, oh, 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 mah. Kem karap ureueng jak u blang, maté jadeh man, jadeh man. Sebab meununggu, di saat tanyoe tamupat, di saat tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureueng nyan na teupeue? Karena ureueng nyan padé brok akai, brok até. Brok até. Watèe tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Disaát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam hati, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi disaát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, tanyoe udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bèk jeuet keu desya droeneuh. Sebab ureueng nyoe teuieu lé ngon macam ikomen tu. Macam ikomen. Teuieu sa ban lôn peugah lagèe nyoe lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gèt. Nyan puta ikomen nyan deupeue. Teungku nyan gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneuk teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop sijuta. Asai ka na sijuta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike sijuta jok lawak keudong lu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih, keu soe brok zan keu awak keudong lu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureueng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue ka nyang tuléh. Ka keu, kan keulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lom. Droeneuh watèe meuteumèe péng sagai bak YouTube nyan, baru watèe droeneuh, watèe ikheun keu kèe droeneuh, han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Leceh agama kan. Mereka sedang melecehkan agama. Iran pada TikTok kan bagi-bagi, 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 padahal sedang melecehkan agama. Ah, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana lé geumupat, geuduek dua geusidang mita geuté. Inong Pak Geuchik kan? Geuduek lé. Tapi urusan laén. Tapi mupat melalui media sosial, mendunia, bak soe neulakèe meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn, bak soe lakèe meu'ah. Bansaboh donya uroe nyoe jeuet lakèe meu'ah bak lôn igoe pih ka iupat-upat, ikirém-kirém bansaboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok bansaboh nyan ikirém-kirém, ata nyang iupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn meupeugah ubena teungku-teungku laén, lagèe nyan. Bèk nyan tu watèe neubela-neubela lôn mantong teungku laén, pih bela ureueng-ureueng nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bèk pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagèe malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureueng. Neucab, neupeugah bak ureueng nyoe tapeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng. Mita péng. Share dakwah teungku bèk tak lagi dakwah, mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Han, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watèe droeneuh mita péng cit, watèe teungku mita péng, bah, pih teungku mita péng, jih mita péng jih, i teungku anjir mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Ka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik, ié Nabi Adam keu ié mata Nabi Adam, ro ié mata Nabi Adam, ilée ié mata Nabi Adam, ka jeuet lagée krueng ié mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ié mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua, kulit pohon kayu manis. Kulit manis kan dia? Ya, kulit manis ngon bungong lawang jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tadi. Kuah nyan ié. Karena dasar jeuet bak ié, maka tiek lam ié. Makan ié mata, Teungku. Ah, na musti beu ié mata, meunyoe peureulée neukalon ié mata, neucok kulit manis, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ié mata. Hana peue nak tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang, Teungku, jak jieb ié mata Nabi Adam. Rupanya ka jieb binatang. Watée jieb, ipeugah haba binatang. "Hai, mangat that ié nyoe, mamèh that." Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ié jép lôn, ha?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah." "Peue takheun?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ié jép nyan beutôi, Adam. Leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisi-Ku, kata Allah, daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ié nyang leubeh leuzat di sisi Allah, air mata, ié mata ureuëng nyang klik ingat keu desya. Ya, ié mata ureuëng klik ingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam, neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ié mata. Meunyoe reutak tanyoe, Teungku, taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Ci taduek ngon peurumoh di samping, taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem, pakon dikhem, gimana dikhem?" "Watée meucewek dua nyang kuba plueng gata ri nangga." Sudah geukhem peurumoh. Geutanyong, "Mampu takhem mata?" "Nyang keu watée ri lam langét, lalu ka laén keubeue bah." Payah beutingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Akibat cara, Teungku, ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusti tanyoe tamong ié lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ié. Tacok ié laén tapasoe, takhok-khok, iteubiet ié dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat, payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta, tajak lé keudeh, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei pengalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak pemerintah, kukon lôn panitia masjid gampông lôn, Bapak Ibu nyoe. Biraya masjid lôn peugah gampông lôn. Jadi, tibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaban nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Ya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ié mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam, cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem teuklik tu, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng utang kèe. Hana jih, nunggu hai tem teuklik, taingat lom pernah kejadian ipeumalèe lé gob. Hai tem nunggu, taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watèe kai teubiet, meninggal dosa. piôh teuh. Pak Geuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, meubuet keudroe nyoe Pak Geuchik. Bukan. Kenapa ya kamu? Lôn ngon Pak Geuchik ka lagèe aduen droe tu, maka lôn jeuet mayang nyoe. Watèe geudong foto ngon lôn, yue geuteubayang, tanyoe si keumbue dua mé kamoe. Ma lôn jeuet peugah bunoe, ma lôn jeuet peugah. Rahi pi dua mé kamoe. Ya. Apa? Anak hamba lôn beuladeh ku imum pai peugah. Dan ibu dulu lôn bang isi, pikir adik abang kamoe. Man, lôn bah na göt teuh haba. Ah, keu iban dah begitu. Ka. Awak ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom, kon. Nabi Allah Adam, ka neuklik sabe-sabe deungoe. Nyan, maka ie mata ureueng nyang klik tinggai keu dosa luar biasa. Maka tinggai Nabi Adam, meureutôh-reutôh keuthon bak neuklik. Oh, peue taklik bak thot geude. Meutinggai keu Siti Hawa, baru tinggai keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah hati-hati teuh. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Deungoe geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Ngeujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak ngeujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tam sapeue han lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam, sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya Teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrép ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuéklah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoalah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keutak treb kah hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya ya, kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu raya. Ituléh, nyan bak ituléh watèe taék, lôn tuan ureueng jih 2014, harôh salah ék Teungku. Salah ék artinya meunoe, dudoe watèe lôn 2016 lôn jak umrah, barô lôn geurak keu na reunyeun ipeugöt lagak keudeh seumén. Ilôn ureueng jih watèe lôn jak phôn, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keupayah ék rak lôn batèe-batèe nyan lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureueng ipeusewa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa Teungku. Kan awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Inyoe tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakèe teuk péng, kok jai-jai lakèe péng. Meunyoe ngon basa nyoe ka 300 ribèe lakèe péng. Siat tapakèk spidol jih, han tabayeue ikai meulhö Teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sagai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureueng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret, tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureueng inong, nyang inong tuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan ban lôn eu Teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka jituléh nan jodoh, inan kutuléh ilôn teuh, meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka lagèe jam pakai nyoe. Ha, nyan padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek nyoe batèe lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe ku lakèe meu'ah di aneuk muda nyoe, reutak nyoe. Nyang jomblo-jomblo lah. Nyan kali lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, kalau nyan teuh gadih, saban mandum. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhèe boh aneuk pih meuhi gadih lom nyang gadih nyang kana. Bulèe mata nyoe, bulèe keunéng ku bri inong aki raya. Bibi mirah keudeh beudak lhèe lapéh, maka gadih lom nyang gadih nyang haba. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagèe Ang duek. Keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok nan meudoa cit. Lakèe cit, mampu lakèe nunggu. Lakèe jodoh cit. Makanan nunggu, lakèe tamah. Nyang ngon peurumoh dua. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até bunoe bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Ka maksud jih nyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sabab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até bunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh hana ikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng Geudong Alu, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geusot. Amin. Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe laku geubeuen batèe raya bak ulèe lakoe, geupèh ma nyang keu-keu meudoa. Jak woe Geudong Alu deh bèk inoe meudoa keu-keu. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakèe tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi teuh doa. Wan tu ulèe ban dua tu teubiasa. Ka, aneuk deungoe lé na, ya? Ka woe, ya? Ka, biôh teuh, biôh teuh. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya nunggu, lheueh nunggu doa nyang meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeurumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meurumpok ngon Siti Hawa. Watèe meurumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meurumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ha, beutingai dakwah. Jadi, ban dipeugah di dakwah hana masa dakwah gadoh lucu. Droeneuh bangai. Ka, ha, ngat neutupat dasar, pakon daboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka Akal dakwah nyan, nyan nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue iteubiet su, Teungku? Neulakèe amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nama hi beudah bulèe na? Kadang bulèe dan bui beudah. Pahe dah meusulong ka tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan hana pre-pre bak abah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureueng-ureueng rayeuk jameun, Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah, Teungku, ya. Pane na salah Nabi Adam, Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah, ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Nabi Yunus watèe ingot lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakèe amphon, padahai cit hana dosa. Ha, lé ureueng nyan. Nyan nyang beutôi ureueng. Ureueng hana dosa peugah droe meudosa, ureueng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureueng geupeugah droe salah, Teungku, hana geubuet rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah, hana geubuet rumoh tangga. Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon honda. Keubeutulan honda nyan brôk honda, meusén Sinso pakai. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Beudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucôm bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jieb." "Kan bèk dumpeue jeuet, nyang hawa droeneuh. Teh tarék deh." Peurumoh agak memang hana, hai hana, peue kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah ju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhut. Geutinggai lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadai-gadai lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek teungoh lakoe jieb ie, meukeuklik teuk peurumoh. Geutinggai lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh ya. Kan. Pusing. Sakét perut. Keucit ma ka maté. Kana bèk neupeugah nyan. Mapakon ka klik. Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn selingkuh. Geude lakoe, pat neuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka trép 4 buleuen ka. Hai kuteuek na bang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteuek na. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyong i peurumoh, "Ma keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Ma pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Ma droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Nanti malam WA aku. Geutanyong peurumoh, "Ma droeneuh ka trép?" "Ka padum buleuen?" "Lôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan, Bang, kiban cara, Bang, nyoe dak jeuet nyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara, bèk." Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Ma kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudéh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh?" "Tabloe HP tén-tén mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata di peurumoh, "Cit tok salah kah." Untuk peurumoh, "Bèk na salah-salah lôn, droeneuh salah." Salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik deungon na keugiatan. Neudeungoe ilèe bak. Nah, ni Pak Geuchik, udah berurusan masyarakat. Maksud lôn Pak Geuchik deungon dekan-dekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka, poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik. Watèe seunang na jak Pak Geuchik. Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik. Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon Taiwan, nyoe kui mum boh timon Taiwan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dan dua boh umpang, nyoe beureukat keu droeneuh kui mum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah kui mum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Trok keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula mikul geudeng Geuchik, puta lé, pun puta Pak Geuchik. Cit inong hanjeuet meupakai. Geuseuôt lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakai lôn nyang tujoh boh nyang mulia bak lôn jak keuneuk pakai." Lé nyoe Pak Geuchik meutanggui hanjeuet meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, nyang bijèh-bijèh nyang ka lahé bak kèe bandum." Dudoe keu lakoe, cit tok salah jih. Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn keu Pak Geuchik, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik lagèe dudoe, dudoe jibèe su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Apa lé ma keu? Krem leubeh krem kalau kupeugah bang kata lakée. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban bang cit, awak ka dua bék taba bak KUA, bék taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam bungong dan julok bandua. Akalét ma geupon nyang malam kampung ni. Tintok keulang mon. Ya Allah, prom keuluwa. Malam nyan teuleusai masalah. Malam nyan bang cit, jana teuleusai masalah. Opo na malam, ya peugah dia, ya peudamé, jim pakai keulang mon talakée tiek. Kalén ma keujat. Teuka meukawen meugeusi nyang ka undang. Teuka meupaké ka undang jih, boleh mana. Bukan dia hok kacau cerita. Ka silap kok gob gara-gara ni. Deungoe tacerita keu Nabi Adam, ho laén diplueng. Ka hok kacau cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lam hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langét ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watée Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Peunutôp doa beuna, maka ureuëng meudoa watée ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin. Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah," neupeuamphon dosa kamoe, "bi barakati Muhammadin," dengan beureukat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad dalam na, tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silok-silok mulia, dumpeue mulia. Watée meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan barô geutanyong lé Allah. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad dalam kupeugét? Ya, geutanyong lé Allah. Sabab dalam kupeugét. Pat katuri Muhammad dalam kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék bak pusat ipiôh, dari pusat iék bak dada ipiôh, dari dada syok trok bak reukueng. Watée trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, plak geubeuet ulée. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, dikalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék dalam doa tapeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras di langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh miyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokoknya Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Allah ka deuk-deuk droe. Uroe nyoe lôn, ya Allah, na jabatan, ya Allah, lôn kaya, ya Allah, lôn na péng. Tapi ureuëng-ureuëng gasien, ya Allah, sampéng rumoh lôn paki, ya Allah, singoh, ya Allah, takot watée maté, singoh tanyong, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara? Kutunyok ateueh awaknyan, "Muslimun wal muslimat ikhwani," ureuëng Islam nyang agam, nyang inong, nyang tarek beca, nyang awak EU nyan, ikhwani, syedara lôn, ya Allah. Tapi geubalek tanyong lé Allah, geutanyong bak ureuëng gasien nyan, "Na katuri kah ureuëng nyan?" Geujaweueb lé ureuëng gasien nyan, "Na kamoe turi gobnyan." "Hai rumoh sampéng rumoh kah?" "Rumoh sampéng lôn, tapi hana kuturi, pageue 6 meter manyang." Lam moto kaca-kaca itam kan. Jangankan kamoe keuneuk tamong lam rumoh gobnyan, manok gobnyan toe ijak keunoe, manok lôn hana leupah grok keudeh. Lé pernah tiga lé rab bak jambé, dipageue igrob uyueb maté manok, duek manyang bageue. Paki, paki nyoe ureueng gasien nyoe geumeungadu bak Allah. Uroe nyoe tagadu bak peumeurintah na yo teungku. Paléng-paléng ujong-ujong peunjara kan, meusti salah kan? Peunjara. Rocky Gerung ipak ka hék demo-demo lé ureueng jih tak peunjara. Isi leubeh carông jih lah. Ya, beuna kan? Tapi nyang paléng yo teungku na ureueng meungadu bak Allah, meungadu. Meungadu bak Allah. Ureueng-ureueng gasien lam gampông ku geumeungadu bak Allah, tengok, "Ya Allah, sampéng rumoh lôn ureueng kaya-kaya, ya Allah, tapi lôn deuk-deuk droe, ya Allah." Inong-inong balée geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn tinggai gampông Mutia, ya Allah, ureueng gampông Mutia seunang-seunang, ya Allah, kaya-kaya, tapi lôn deuk droe, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah, lakoe ku meuninggai, ya Allah, aneuk lôn han jibeuet jok bak beuet, ya Allah, hana péng lôn, hana soe bantu lôn." Nyan paki, nyan nyang cukôp ngeuri teuh. Meungadu bak Allah. Maka hadirin yang berbahagia, kak, hana deungoe lé ya? Oh, ikut bersedih, ha? Nyan ie nyang paléng gét. Ahli nyan teuh lom ie nyang paléng gét. Ya, lam donya nyoe teumasok ie Zam-Zam. Ya, ureueng jeuet ie Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi teuh, Nabi Ismail. Bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail, ipo ie teungku nyan, ie Zam-Zam. Nyan paléng gét. Malah, geupeugah lam kitab, siapa yang sering mengkonsumsi air Zam-Zam, di samping jeuet keu ubat, ie Zam-Zam juga bisa mati, besar kemungkinan mati selamat iman. Ya, jieb ie Zam-Zam, na kemungkinan mati selamat iman. Ha, itu beusering tajieb, kiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Kan hana tajak teungku i gampông Mutia, kiban cara tajieb neujih imon bo. Nyan ie nyang keudua, nyang paléng gét. Nyang keulhèe teungku, ie nyang paléng gét sebenarnya nyoe nyang leubeh leumboi sa lom kan. Ha, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad pernah watèe muprang ureueng ka abéh hék mandum di Arab ka hana mandum kan. Ha, Nabi neupeugah jaroe meunoe. Nyoe bak ceulah-ceulah jaroe Nabi nyoe, iteubiet ie dum, meurupah-rupah ureueng jak jieb, teungku jieb puas ureueng. Nyan keuh ie nyang paléng gét lam donya. Meunyoe meunan nyang peurtama ie iteubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ie iteubiet bak gaki Nabi Ismail, nyang keulhèe ie lam donya nyang paléng gét ie nyang iteubiet bak mata umat Nabi Muhammad, ie mata tanyoe. Tapi payah bak iteubiet. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi Allah Adam menangis. Iblis lé peuteubiet Nabi Allah Adam nyan treun keunoe donya. Meunan itreun u donya, nan tuho ijak Iblis phon mi. Hana. Iblis pertama sekali dia turun ke dunia, pertama sekali dia melangkahkan kaki ke laut. Jadi Iblis jak u laôt lé phon. Ya, meunan treun u donya u laôt ju ijak Iblis. Nyan ci deungoe beupah nyoe. Bèk enteuk lakoe nyoe tukang jak u laôt, teugoe enteuk aneuk tunyok, ka iwoe Iblis dong laôt. Jaweueb lakoe, soe peugah, "Engkau, dakwah peugah nyang jak u laôt Iblis." Ka meuramah lôn lom. Beudôh lakoe droe nyang mita leumboi HP lôn, ka ancam-ancam lôn lom. Aneuk tuho meujak pira ku Muhammadiyah nyang ancam, Muhammad Hussein pih ancam. Ka? Ha. Iblis jak u laôt kon jak kawén kot. Iblis jak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblis u laôt, Iblis jak u laôt jak peugah bak eungkôt. Ijak jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka salah. Nabi Allah Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah." Pokoknya nyan jak peugah. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Di eungkôt, bak ideungoe, ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt laén peugah bak eungkôt laén, cukôp bagah nungku ban saboh laôt laju, bagah that informasi nungku bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet lam kitab geupeugah, na ulama-ulama nyang sufi, ulama-ulama nyang hebat-hebat that ibadat, sampai rumoh gobnyan bak binéh laôt, tapi han geupajoh asoe laôt nyan. Pakon han geupajoh eungkôt-eungkôt laôt nyan? Karena eungkôt nyan pernah berbicara kesalahan Nabi Allah Adam. Maka karena eungkôt ka peugah-peugah salah Nabi Allah Adam, Allah geucok lidah eungkôt geutarék. Syuap, geutarék lidah eungkôt. Maka eungkôt geucabot lidah lé Allah. Jadi makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci neueu laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé silop mirado lidah. Mandum binatang na lidah, tapi makhluk nyang lam laôt nyan le hana lidah. Ya, geucabot lidah lé Allah Taala. Masôk eungkôt. Meunyo hana patéh, teungoh teuiba eungkôt, neuhôi, ureueng meuka eungkôt. Ureueng meuka eungkôt. Bingkot saboh. Nyang na lidah. Nyan lam kawan geuba-ba eungkôt nyan saboh nyang na lidah, nyang kureueng ba. Laén mandum dah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Pakon? Karena ikan juga membicarakan kesalahan Nabi Allah Adam. Jadi, meunoe citra kesimpulan jih, orang yang membicarakan kesalahan orang lain. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté. Maka ureuëng-ureuëng nyang galak meuupat keu gob, nyang pajoh hareuem ku, watée maté kok payah maté. Fir'aun kok payah maté ku, hanjeuet ikheun Allah. Namrud teungku, aleuh nyan soe lom, Karun. Karun iuet lé bumoe, masa Nabi Musa, iuet lé bumoe, sampai geukheun kakheun tiga, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Hanjeuet ikheun lé teungku, meunyoe pajoh hareuem rupanya galak meuupat lidah kreueh. Itanyoe pih lagée nyan nyang habéh ya tu. Takeuneuk maté beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su. Tinggai Aceh jak keudéh Jawa. Cut Nyak Dhien jameun Teungku ngon rincong geuberjuang. Teungku Umar rincong geuba. Belanda meupikiran ni Belanda. Masa meriam lawan ngon rincong, lawan bambu runcing. Hana mungken bisa talo meriam. Igob Belanda teungku ipakèk meriam aneuk isak, aneuk bom kan itaeu lagèe moto tang lawét nyoe. Bai culok aneuk budé, hu, itimbak. Hinoe di batèe 12 itimbak. Yoh, dok sukon jit apui teungku. Bam, ubé-bé terminal lanco tanoh. Nyan ban Belanda teungku. Iba aneuk bom. Itanyoe ureueng Aceh ngon rincong. Beutôi keudéh pluek teutap, leutap nyan pih kalon teuntèe maté dan gégé lé. Meunyan lheueh peuet trok biang. Igob ngon meriam, bisa talo meriam. Meriam jih ku adak meumeriam-meriam biasa nyan, meusti lagèe meriam Belina jameun meulông ék bulawan. Ya kan? Tapi nyoe meriam jih, ku meriam budé jih. Tapi Belanda angkat salo di. Maka na istilah Belanda keu Aceh, Aceh pungo. Pungo ureueng Aceh sampai uroe nyoe ikheun Aceh pungo ikheun lé Belanda. Pakon? Bak peukara rincong lawan senjata berat. Lawan mortir. Malah na nyang luar biasa, watèe itiek aneuk bom, bum, itiek u Aceh. Teungku Chik tanoh abée pat di daerah Seulimum. Geusambot aneuk bom Belanda. Krum geudrom aneuk bom Belanda. Aneuk bom geudrom, maka pungo Aceh. Geucok aneuk bom jak jok bak Belanda pulang, nyak nda, cok ata kah. Ieu lé Belanda, meucat-cat Belanda, ma, aneuk bom disambot. Sampai uroe nyoe mantong di Museum Belanda, mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Chik Tanoh Abée watèe jak lapor lé ureueng, gusab jak lapor lé ureueng ipeugah, "Abu, nyoe pat Belanda ka itamong. Pat Belanda ka trok u Seulimum. Iho Tanoh Abée ukeue lom beu teuk. Ha, ka trok u Seulimum. Hana peue, minah awak kah mandum." Geucok peudeueng lé Teungku Chik Tanoh Abée. Geutreun geujak lam bak leubue, geucang bak leubue. Prak, pruk, prak, pruk, geucang bak leubue. Belanda meutimpan-timpan maté. Hebat that ureueng Aceh. Galom na keujadian lagèe nyan. Geujak bak unoe, geujak peugah bak unoe. Kareuna uteuen-uteuen geupeugah bak unoe, "Unoe, keumuta, musoh Allah ka itamong. Bantu kamoe. La haula wala quwwata illa billah. Bantu kamoe. Gata makhluk Allah, kamoe makhluk Allah. Bantu Islam." Ibeudôh unoe, ibeudôh keumuta, jak seurang Belanda. Jikab Belanda payah plueng ku. Keumuta, soe keuneuk lawan? Unoe soe keuneuk lawan, payah plueng Belanda nyoe. Dan ureueng awai nyan ban ikhlas bak geupeurjuangkan nanggroe nyoe. Beudôh tanyoe uroe nyoe cit teuka, jak bak ampu keumuta, keumuta. Musoh Allah ka itamong. Ikheun lé keumuta, "Droeneuh cukôp trép ka kubeutôi." Awak lapor awai ka lapor. Ikheun lé keumuta, "Droeneuh meusigoe, rumoh ni sampéng meuseujid, meuseujid hana jak ma ni. Keunoe jak jak pai dah," ikheun keumuta. Puam ilantak meudua aneuk, gua kata puam untuk putuh rumoh. Tanyoe musoh Allah. Cut Nyak Dhien, Teungku Umar, Teungku Umar Johan Pahlawan. Teungku ma bak saboh beungoh Teungku, nyoe seujarah lôn deungoe bak babah ureuëng meunan watée lôn tuan jak keudeh u gampông Meutulang. Meutulang keudeh dai ho lewat Aceh Selatan keudeh. Daerah gampông Teungku ma dari Meulaboh 60 kilo keudeh watée. Nan gampông Mugo Rayeuk, sampai salah lôn tuan. Mugo Rayeuk, ka treb that ureuëng jih lôn tuan jak. Keubeutulan, nyang bak kubu Teungku Ma nyan uroe nyoe na kubu Teungku Ma ipeugét balée-balée Teungku. Na tukang khadam sidroe, tukang khadam kubu nyan. Nan gobnyan Teungku Sabirin. Teungku Sabirin ureuëng beuet di Blang Bladeh. Ha, na alumni Blang Bladeh awai nyoe. Ha, Teungku Sabirin ureuëng Aceh Selatan nyan. Ha, ureuëng daerah Budi. Rupanya Teungku Sabirin nyan beureukat di Blang Bladeh geubeuet. Geuceurita bak lôn tuan. Jadi kisah Teungku Ma mi, cit deungoe biôh lôn peugah. Nyoe malam nyoe hana peugah keu jih-jih nyang lagée-lagée nyan mantong peugah. Rupanya Teungku Ma bak saboh beungoh nyan geukheun bak ureuëng peujuang-peujuang Aceh, "Hai, beungoh nyoe geutanyoe tajieb kupi di keudée Meulaboh, Aceh Barat. Tameukupi atawa beungoh nyoe lôn syahid," kheun Teungku Ma. Jadi ka lhée lagée prediksi nyoe. Ha, ilôn meunyoe kon lé tajieb kupi, mungken lôn syahid beungoh nyoe. Beudôh jieb kupi, teungoh jieb-jieb kupi bak keudée, itamong Belanda. Watée itamong Belanda, diseuranglah lé Belanda, bom, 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 bom dalam peunyerangan nyan, sehingga tertembaklah Teungku Umar Johan Pahlawan. Watée keunong Teungku Umar, Teungku icok Teungku Umar lé peujuang-peujuang geutanyoe watée nyan. Jiba plueng Teungku Umar sekitar 20 kilo dari keudée Meulaboh. 20 kilo keudeh ipeuplueng keudeh daerah Aceh keudeh barat keudeh. Rupanya 20 kilo ipaplueng lam uteuen watée nyan Teungku, ikubu Teungku Umar, jikueh tanoh jiseumiyueb Teungku Umar. Óh lheueh jiseumiyueb Teungku Umar 3 buleuen keumudian. Nyoe bék salah lôn lé 3 buleuen, 3 buleuen. 3 buleuen na informasi bak peujuang Aceh, watée nyan geudeungoe bahwa Belanda ka jiteupat kubu Teungku Umar. Belanda teutap ineuk kueh manyét-manyét Teungku Umar ineuk cok, nyan ban beungéh keu Teungku Umar. Geubeudôh peujuang geutanyoe watée nyan geukueh kubu nyang ka 3 buleuen nyan. Teunyata watée geukueh kubu Teungku Umar lagée sot lam kubu. Darah mantong ilée Teungku. 3 buleuen lam kubu mantong ilée darah. Geucok Teungku Umar geupeuplueng lom 20 kilo teuk. Dari gampông nyan 20 kilo teuk keudeh. Berarti dari keudée Meulaboh 40 kilo keudeh. Kubu lom. Seuteulah dikubur, rupanya na lheueh 2 buleuen lom lheueh nyan na informasi, ya, bahwa Belanda ka jiteupat lom kubu Teungku Umar. Geumupakat lom ureuëng nyan geukueh lom kubu Teungku Umar. Ka 5 buleuen lam kubu berarti lagée sot manyét Teungku. Peuplueng lom sampai keudeh peuplueng lom sigoe teuk 60 kilo keudeh jauh. Nyan. Aléh 6 buleuen, aléh 7 buleuen lam kubu Teungku. Teungku Umar mantong lagée sot. Watée ikueh darah mantong meutrôp-trôp ilée. Nyan neukalon ureuëng syahid. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun." Allah neukheun dalam Al-Quran, "Wala taqulu," bék kakheun-kheun, "liman yuqtalu," ureuëng nyang teubunoh, "fi sabilillah," pada jalan Allah, "amwat," mereka itu mati. Ureuëng nyang maté bak jalan Allah han geubri kheun maté Tuhan, maka geuboh nan syahid. Nyan ureuëng syahid. 7 buleuen lam kubu mantong ilée darah meutrôp-trôp udeb, darah gobnyan hana beurubah. Peuplueng lom Teungku teungoh malam, sehingga geumeujanji lé ureuëng-ureuëng nyang peuplueng nyan, "Nyoe lam kawan geutanyoe pasti na cuak nyoe basa baroesa. Nyoe na cuak tukang peugah, nyoe geumeusumpah teuk, nyoe soe mantong nyang peugah nyoe geusumpah tujoh keuturonan." Lé geumeusumpah ureuëng nyan, meugeuseumiyueb teuk nyan di gampông Meutulang bék salah lôn tuan. Aléh Mugo Rayeuk na gampông lé Meutulang ka tuwoe tu. Pokok jih toe-toe gampông nyan. Nyang geukueh teuk, nyang keujeuet meunyoe neujak u, na neujak-jak lé kah? Neujak sigoe beutrôk bak kubu Teungku Umar. Kubu Teungku Umar hana meuhadab kiblat keunan. Meusti kiblat, hinoe kiblat, keudeh. Ha, kon meunoe éh Teungku Umar, ha, keu ulée, ha, nan ju timu barat ju ulée. Ya, seubab teungoh malam lam uteuen raya geukubu. Sampoe uroe nyoe meunyoe neujak bak kubu Teungku Umar, mantong uroe neujak geuleungeum meunyoe basa nyoe, meuhi beudôh bulée teuh. Kayée raya-raya that. Watée lôn tuan jak uroe jih Teungku na Kopassus keunan jak éh Teungku. Ya, na nyang dari Jawa ureuëng ijak keunan. Nyoe ureuëng peuglah kaôi, lé pane-pane ureuëng jak peuglah kaôi na. Keubeue leumo tiep uroe kamèh nyan karap tiep-tiep uroe jak peuglah kaôi keunan. Nyan kubu Teungku Umar. Nyan neukalon nyan ureueng nyang syahid. Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, ureueng syahid teukeunong timbak lé musoh, tum keunong, meusi ngon beudé timbak, tum keunong. Jih han reubah langsong tu, meulayang reubah. Pakon meulayang reubah? Karena geutampong lé bidadari, ijak bidadari, nyang keujeuet ureueng syahid nyan sampai lagèe nyan ju darah-darah lagèe nyan hana geuteumanoe kan? Geuteumiyueb ju keu saksi di akhirat. Di ureueng tanyoe kan teujimbak tum bak ulèe meucungké balek nyeupum lam duhok tu. Kheun nyan syahid. Meuseujid meusigoe tan deuh bak dayah tan syahid. Kan tak kujeuet peugah untuk koi preke bak jalan lom tu. Hana peue kujak intat bak Kapolsek tu. Ka, nyan meunan, nyang prang musoh nyang teuneuk peugah. Tapi meunyoe memang jih paleng kureueng tanyoe meunoe hana syahid meureumpok pahala, beda jih. Beda ureueng syahid ngon meureumpok pahala syahid. Ureueng hana salah ji-inaya meureumpok pahala syahid. Ureueng meureumpok pahala syahid cukôp mudah. Ureueng keunong tsunami, mati tenggelam, mati karam, meureumpok pahala syahid. Nyoe ubena ureueng Aceh nyang maté keunong tsunami mandum meureumpok pahala syahid. Nyan, nyang maté nyan mandum tamong syeuruga nyan. Meureumpok pahala syahid nyang maté lam lang ie. Nyang meuramah nyang udép. Nyang udép dudoe ka meupaké masalah rumoh bantuan. Ya kan? Ya, dudoe ka hana seumayang. Ya, tapi nyang maté lam ie nyang geupeugah ureueng karam meureumpok pahala syahid. Ureueng tutong meureumpok pahala syahid. Ureueng nyang sakét geuh bak babah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan sabe-sabe bak babah maté meureumpok pahala syahid. Ureueng inong meulahirkan. Tanyoe inong-inong mumè duku maté teuh meureumpok pahala keujeuet droeneuh lé inong-inong ka hai neuk muprang, rak nan ju neujak buet. Beujeumot ju. Meukana meudua blah, dudoe lhèe blah, maté, maté keudroe teuh. Peuet blah boh tapeulahi, hôi jangan maté teuh. Beutôi lé ureueng inong, "Hai Teungku, ayah sinyak lôn hai karat lé, neuyue jieb Extra Joss." Kecuali ka keunong gula, harapan lé. Bukai deh, nyak meureumpok pahala syahid. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ka na ureueng nyang meureumpok pahala syahid. Ho ka trok cerita ngon nan tuho lé. Meunyoe meunan kemerdekaan itu bersyukur kepada Allah. Syukur kepada Allah. Nyan nyang beutôi merdeka, Bu. Nikmat kemerdekaan syukur. Itanyoe kan, malam baroe kan, beuklam? Baroe 17 kan? Beuklam kan malam 17? Malam 17 Agustus. Na teuingat geutanyoe keu peujuang nyang lagèe lôn peugah tanyoe, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, Teungku Uma, lheueh nyan kon, Mala Hayati kon le that-that kan? Le that-that nyang peujuang-peujuang tanyoe. Na roh tasamadiyah, tameudoa keu ureueng nyan. Ah, takue. Nyang keu bak tanyoe hana bersyukur, hana berterima kasih kepada jasa-jasa pahlawan. Ukeue nyoe ukeue, ho Pak Camat. Hanya adak bukan ukeue pih nyoe jeuet cit. Ho Pak Camat ka, asai malam 17 Agustus bila peureulèe Pak Danramil, Pak Kapolsek, tapeugöt seuruan lam gampông, setiap malam 17 Agustus di meuseujid, di meulasah, adakan samadiyah, peugöt samadiyah, meudoa keu pahlawan-pahlawan nyang ka gugur di medan peperang. Nak meudeh keunoe nyan baru. Nak meudeh tameudoa. Nyan baru pahlawan geutanyoe lam kubu geukheun, "Oh, alhamdulillah, masyarakat Aceh ingat keu jasa-jasa kamoe, kamoe nyang gugur dalam medan peperangan." Uroe jih kon meu-ék glé, meutreun glé, kon lagèe glé jinoe jameun Teungku. Aci neubayang uroe nyoe ci neujak ngon moto tanyoe dari Banda Aceh tajak u Meulaboh, ho. Watèe taék glé Geurutèe, na neueu Geurutèe? Geurutèe bak binéh laôt, jalan ka aspal, itanyoe uroe nyoe ngon moto yo cit. Ci tabayang teuk pahlawan jameun tanyoe jameun geuék lam glé nyan. Ubena uleue meurumpok, rimueng meurumpok, gajah meurumpok. Meugeutanyoe uroe nyoe ék tingkat meurumpok gajah yo. Ilôn tuan na lôn jak dakwah u Geumpang, Teungku, teungoh malam, poh 3 malam lôn woe, seutôp lé ureueng bak jalan, jalan Geumpang. Iseutôp lôn kalon moto kadang-kadang, lôn tanyong puta-puta, neudang ilèe Teungku gajah limong boh bak ikoh tanyoe. Ikoh gajah, mandum ureueng han leupah. Ci neubayang jameun cit lam uteuen, Teungku, uroe nyoe gajah di jalan aspal ijak. Jameun cit lam umpung gajah nyan geujak pahlawan keunoe. Uleue ubé-bé raya, rimong di dalam macam. Dari hinoe geulingkeue ho Meulaboh geujak, ho Aceh Selatan geujak, ilét lé Beulanda, udép geuh lam uteuen, masya Allah. Uroe nyoe watèe ka meurdeka lagèe nyoe, peue payah takirém Fatihah sigoe trok sapo keu ureueng nyan? Peue payah tasamadiyah keu ureueng nyan beu? Ya, itu makna bersyukur kepada jasa pahala. Ha, maka alhamdulillah, luar biasa malam nyoe di Cot Girik nyoe. Golom na keujadian lagèe lôn peugah. Itanyoe 17 Agustus tapeugöt pesta. Peugöt pesta nyoe meulagu macam dum. Tapi alhamdulillah di Cot Girik malam nyoe dakwah peugöt 17 Agustus. Langka Aceh. Golom na ilôn pih teukeujot, ku karah nampu bahan ku peugah haba malam. Hantom peugah persiapan lagèe nyoe dakwah. Nyan nyang beutôi, itu bersyukur kepada kemerdekaan. Bila peureulèe Teungku, ya, itanyoe hana tuah bersyukur lôn peugah saboh, untuk meunyoe kon nyang bak Abi keulai. Hai, umat Nabi Isa. Umat Nabi Isa bak saboh uroe Teungku ikheun bak Nabi Isa. Ci neueu ureueng hana pandai bersyukur. Isa, nyoe pat. Ci ka meudoa sigoe bak Tuhan, ka lakèe bak Tuhan beugeukirém idangan lé Allah di langèt. Beugeukirém makanan lé Allah dari langèt keu kamoe. Ci sigoe meunyoe memang nyoe ka kulat. Geumeudoa Nabi Isa watèe nyan. Kheun Nabi Isa ka tem-tem, meunyoe meunan puasa. Yue puasa awaknyan, lheueh puasa mandum ka abéh puasa-puasa awaknyan ka padum uroe, na nyang peugah 40 uroe puasa, geumeudoa Nabi Isa. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Geumeudoa Nabi Isa. Hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutreun di ateueh kamoe, ma'idatan minas sama, hidangan dari langèt. Neupeutreun, ya Allah, hidangan dari langèt. Takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Hidangan nyan beujeuet keu uroe raya, uroe keuseunangan keupada kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai ngon akhé kamoe, ya Allah. Meudoa Nabi Isa. Rupanya geujaweueb lé Allah Taala, "Isa, lôn peue nyang gata lakèe nyan, peue nyang ilakèe lé awaknyan lôn peutreun." Tapi neujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe watèe lheueh lôn peutreun, inni munazziluha, lôn akan lôn peutreun hidangan nyan. Tapi faman yakfur ba'du minkum, soe nyang kufur, lheueh lôn peutreun nyoe, lheueh lôn bi jih kufur, nya fa inni u'adzibuha azaban, lôn akan lôn azeueb jih saboh azeueb, la u'adzibuhu ahadan minal alamin, nyang hantom peureunah lôn azeueb meusidroe ureueng pih lam donya nyoe. Lôn peutreun azeueb nyang golom peureunah lôn peutreun awai. Peugah sigoe bak awaknyan." Watèe geupeugah lé Nabi Isa, "Hai, Allah Taala geupeugah kheun, nyoe nyang talakèe nyoe geupeutreun, tapi meunyoe hana tatu'oh syukur, meunyoe hana tatu'oh syukur, geupeutreun azeueb lé Allah keu nyoe paki." Na ureueng nyang ragu lam kawan. Beutôi, meunyoe lagèe nyan Isa, ka keuh bèk tadi. Rupanya ramé ureueng kheun, "Isa, ayu peutreun ju ilèe, dudoe taseumiké." Maka geupeutreun lé Allah, geupeutreun hidangan dari langèt, geupeutreun meja di langèt. Di ateueh meja nyan makanan, masya Allah, eungkôt ubé-bé raya, hai mi meutuah, eungkôt that raya-raya eungkôt. Ateueh meja, watèe itreun meja nyan meulungkop meja meunoe. Meja meugom itreun, watèe karab trok ukeue umat Nabi Isa, umat Nabi Isa bak teungoh lapangan, jak preh mandum. Watèe karab kaum miyueb bacut, meja ibalek keudroe bacut-bacut, sab, meubalek meja, makanan hana roh, hai mi. Rupanya ban itreun meja makanan peunoh makanan nikmat-nikmat di dalam ateueh, eungkôt ubé-bé raya. Geukheun Nabi Isa, "Silakan." Neukheun lé Nabi Isa, "Soe di antara gata nyang paleng saleh lam kawan, silakan buka pertama kali." Geujaweueb lé ureueng nyan, "Isa, bu gata ju kali." Beudôh Nabi Isa buka. Watèe geubuka sangé, "Bismillahirrahmanirrahim," pajoh. Pajoh tu awaknyan sa pajoh. Nyang abéh gura eungkôt nyan ka abéh ipajoh tinggai tuleueng ku, ka lagèe that lom. Geupeugah lé Allah Taala. Rupanya sa tiep-tiep uroe treun, tiep-tiep uroe treun. Rupanya watèe treun tiep-tiep uroe, rupanya na ureueng kheun lam kawan. Isa, tiep-tiep uroe tasa sabe, hai tangkho lé. Peue hana nyang laén? Nyan lé watèe ka geubi nikmat Tuhan. Peue hana nyang laén? Hai tapajoh tasa Isa. Watèe na ureueng meusu meunan, rupanya dudoe geupeukureueng lé Tuhan. Nyang baroekon tiep-tiep uroe treun, dudoe ka geupeukureueng lé Allah. Ka 40 uroe sigoe barô treun. Teunyata watèe 40 uroe sigoe barô treun, teungku 40 uroe barô treun lom. Rupanya na ureueng lagèe nyan cit lom. Mantong haba-haba lagèe nyan, sehingga geupeugadôh nikmat nyan lé Allah, geucabot nikmat nyan. Watèe geucabot nikmat nyan, hana treun lé nikmat nyan, hidangan nyan hana treun, rupanya umat Nabi Isa geubalek lé Allah, geupeugah keu buwoe teungku. Meujeuet keu buwoe mandum. Nyoe basa tanyoe ban saboh nanggroe buwoe mandum-mandum. Tinggai Nabi Isa sagai. Di buwoe nyan pih hana ithèe droe. Dalam kawan ramé imeucewek laju keudroe buwoe nyan. Imeucewek, imeucom-com ju lam kawan ramé di buwoe nyan. Dudoe teungku, na nyang peugah 40 uroe lagèe nyan. 40 uroe jeuet keu buwoe teuh dudoe geupeumaté lé Allah, na nyang peugah sampoe 40 thôn. 40 thôn geupeugah jeuet keu buwoe, dudoe geupeumaté mandum lé Allah. Nyan qiradatan khasiin, keu buwoe nyang hina geupeugah lé Allah, geupeugah jadi monyet nyang hina. Nyan, ci neukalon peue nyang hikmah jih. Yang pertama, karena tidak pandai bersyukur kepada nikmat. Yang pertama, nikmat geucabot lé Allah. Yang kedua, geupeuhina lé Allah, geupeugah keu buwoe teungku. Nyang keulhèe, geupeumaté dalam keadaan hina, neukalon. Meucita eu ata nyan di Aceh ka trok beugalom ka. Peue nyang peurtama, nikmat geucabot lé Allah. Ci neukalon, tanyoe di Cot Girek nyoe jameun ithèe pabrik saka di Cot Girek. Ithèe pabrik saka inoe, ka nyan, ya? Nah, ini lôn kon gampông inoe, tapi keureupeu. Pabrik saka paleng hebat di Cot Girek. Uroe nyoe pabrik saka kai minah tinggai bak ureueng sagai, peunyakét mamèh. Tapeuriksa ureueng rata gula, gula, gula. Pabrik-pabrik kai minah mantong gula, ya. Geucabot nikmat. I Lhokseumawe peue nyang hana teungku. PT Arun na geutanyoe, minyeuk na geutanyoe, gas alam na geutanyoe. Tapi teuta-eu gas, pabrik gas na, ureueng hana gas. Ureueng meupaké ngon gas. Tajak cok gas, China pangkalan gas, dong mubarik, antri. Tabong gas 3 kilo nyang banyak dah, mengkilo ma tabong gas. Mubarik dah. Pabrik-pabrik gas, tanyoe hana gas. Geujak ngon Honda, geubalap ukot teuga, tapi habéh gas. Tanyoe ho ya, habéh gas gitu. Tabong gas macam tu. Dong antri, habéh gura teuga antri, agak tayang tu. Ureueng inong ikeue deh. Na ureueng agam bak teungoh. Di likot nyang ureueng inong. Geutulak lé ureueng inong likot, "Bang, maju, bang." Syak maju keudeh. Geudot ureueng inong ikeue. "Keu tadi, keu tadi lom na teh." Gata lom keudeh. Keudeh likot dia kena. Berarti ikeue keu maju kena, mundur kena. Teuka bak tabong hana lé gas, tapi kan nyang ka iék gas tu. Jarom gas kacot iék u langèt. Bot tamubuet. Pabrik gas na, na gas. Ka keu gas. Pabrik minyeuk na, yum minyeuk hana. Minyeuk hana. Padahai minyeuk tanyoe di Aceh, tagilha teungku bak gaki teubiet minyeuk, bak ulèe teubiet minyeuk, ya kan? Nyoe bukan. Lam tanoh tagidam minyeuk teubiet, pat ipeurlak sampoe uroe nyoe i Rantau Panyang peurlak mantong cok-cok minyeuk. Keunan bak sambui-sambui ureueng nyan nyang maté ureueng, sampoe uroe nyoe mantong. Rantau Panyang peurlak Pasi Putéh nyan daerah nyan minyeuk mandum rata, taiboh minyeuk lam tanoh minyeuk, ateueh ulèe pih minyeuk aja. Hai boh u taramah minyeuk teubiet. Sawét ka ateueh ulèe teuh minyeuk cit. Tapi tanyoe hana minyeuk. Pipa minyeuk ubé raya tanyoe pat ilot teungku nyang beularat na simpang Landing. Pipa minyeuk bak saboh nyan. Aneuk-aneuk tanyoe teungku iwoe sikula iduek ateueh pipa teungku ikheun lagu. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubeut hasé meulimpah, neubri lé Allah pusaka kaya. Gadoh ngon lagu nyoe. Bak takeuneuk Aceh kaya raya, nikmat Allah. Iduek ateueh pipa minyeuk, ma jih rumoh meuminyeuk atai. Teuwoe rumoh ka bloe minyeuk, nyang hana minyeuk uroe nyoe. Ngon peudeh kompor hana. Taduek ateueh pipa minyeuk, minyeuk hana i rumoh. Taduek ateueh pipa gas, tanyoe habéh gas. Pabrik semen ipak ilok ngon ubé raya nunggu. Tapi ho pipa, ho u laôt pipa. Soe preh, ipreh lé kapai jih. Ho Jawa iba, i tanyoe semen tapakai semen ko. Ya kan? Semen merah putih lawét nyoe dia. Meusemen Andalas hana lé barang. Pabrik semen bak Pineh Punggong, bloe semen u Medan keudeh. Ilong lé dakwah keudeh u timu, hai mi hai, u timu, keudeh u Medan keudeh. U Pangkalan Susu, payah ék bot malam. Ék bot ya intat lôn. Ipeuleumah lé awak nyan cukôp toe ngon kapai, ngon pat kapai nyoe. Lam laôt tu Pangkalan Susu ngon kapai. Peue kapai nyan? Nyan nunggu meurunoe kapai. Nyan kapai gas nunggu. Nyan pane gas, gas ideh ilok keunoe nyang cok ipuwoe keunoe nunggu. Nyan ipeuék keunoe, sab ipasoe lam tabong, ipeugisa lam keunoe u Aceh nunggu. Nyan lupa aku. Pasoe lam tabong hanjeuet nyoe. Nanggroe tanyoe nyoe geupeususah lé Allah Taala. Dumpeue na tapi tanyoe susah. Nyang peurtama nikmat geucabot. Nya, pakon? Hana tapeusalah gob, salah droe teuh hana bersyukur kepada Allah. Nyang peurtama nikmat geucabot, nyang keudua geupeuhina lé Allah. Tanyoe geupeuhina, barokon ureueng Aceh muyuem that. Dia tajak u luwa tanyoe, nyang ureueng Aceh nyoe geujak u luwa, sa. Nyang meunyoe cupeue tanyoe Aceh tajak bak-bak meuseujid teungku sagai hai jeuet dam droe. Bak cupeue dari Aceh nyan pasti tulak ju nyoe, Teungku Aceh, Teungku Aceh. Silakan Teungku Aceh. Teungku Aceh ju dam imum. Iteupeue ureueng Aceh nyoe ahli agama. Teungku Aceh, Teungku Aceh. Uroe jih Teungku bai jak iteupeue ureueng Aceh cit tadong ju keu Teungku, cit tarang-tarang ureueng Aceh ju. Tapi uroe nyoe teutrok keudeh-keudeh u Jawa, Teungku Aceh, Teungku Aceh, payah tabalek, Teungku Jawa, Teungku Jawa, Teungku Jawa, Teungku Aceh, Teungku Aceh, Teungku Jawa, Teungku Jawa. Han tajeuet lé beurangkat, beuet Quran, hayeue-hayeue that awak Jawa ngon awak Aceh. Nya kan? Aci neukalon watèe buleuen puasa, watèe peuleumah bak-bak TPI nyan bak Indosiar. Ci neukalon keu awak Jawa hafai Quran ngon ureueng Aceh. Awak Jawa beutôi-beutôi jihafai Quran. Itanyoe ureueng Aceh barô 3 juz, 4 juz tahafai Quran. Igob 30 juz dari likot, nunggu keunoe ibalek keu. Dari keu keudeh likot. Itanyoe barô dari alif lam mim keudeh. Igob kon ibalek dari ideh-ideh, dari kulhu keunoe likot. Neu-eu gob model. Trok bak ayat lagèe model-model Adi Hidayat jih neukalon. Meupeue huruf, meupeue leumboi, meupeue that baréh keupadum trok bak-bak titék jingan. Nyang pai apa? Igob di Jawa na nyang buta neukalon, kan? Aneuk miet buta, ya hafai Quran. Igob buta, ya hafai Quran. Tanyoe teubleuet ka na hafai meubaca anjeut. Han malèe tu ureueng nyoe. Han. Keujeuet na ureueng peugah meunoe peugah teungku hayeue that keujadian. Pakon? Uma teungku na umu teungku kan, i gampông lôn umu 4 thon jihafai Quran. Lôn tanyong lôn padum thon umu? 4 thon. Hana hayeue lôn peugah nyoe 4 thon hafai Quran. Hayeue that gampông lôn peugah. Ha, na nyang peugah 6 thon lom, umu 6 thon teungku jeuet jihafai Quran ban saboh jeuet teungku. Lôn peugah hana hayeue, hayeue that gampông lôn, lôn peugah. Itanyong bak lôn, padum thon gampông droen teungku. Lôn tanyong bak jih, kah padum thon ka peugah? 6 thon teungku. Bak gampông lôn, 60 thon umu han jeuet keu Fatihah. Nah, leubeh hayeue. Nyan nyang hayeue. Meunyoe 6 thon jihafai Quran, Imam Syafi'i lam kandungan ka jeuet hafai Quran. Meunyoe bak 60 thon Fatihah jeuet. Nyan leubeh hayeue. Cit baca, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Payah ka tu'oh likot, "Amin." Hah? Ladôm 60 thon doa meunoe junub aja. Nyang peurumoh ka lhèe boh. Ka meuninggai dua boh peurumoh, ka kawin barô lom saboh teuk. Doa meunoe junub aja. Teuka meunoe bak mon sayang tu. Geudong tima geuma. Allah. Allah. Allahu Rabbi keudua ku. Alah ya Allah Tuhanku. Tadi mantong ku keuleh. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa lagi. Kok ya? Maka hadirin yang berbahagia, nya, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geutanyoe ureueng Aceh ka geupeuhina itu ha. Nah, itu diri. Lôn jak u Arab. Teuh lôn jak u Arab lôn peugah, lôn peugah ana min Aceh, lôn peugah Aceh. Tangai ya Arab, ini di Aceh. Aceh lôn peugah. Muasék-asék, lôn peugah tsunami, tsunami. Antum mafhum bi tsunami? Oh, baru jaweueb, oh, mafhum, mafhum. Rupanya itu pun tsunami di Aceh. Aceh, tai turi ni. Barokan takheun Aceh Seurambi Mekah. Rupanya ithèe Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe ithèe Aceh ngon maksiet. Bah peugah, dia peugah pengumuman bak TV, telah ditemukan ladang ganja 17 hektar di Aceh. Aceh. 17 hektar itu, 12 hektar itu ganja. Cit na nyang Bapak Kapolsek nyoe, teuntèe tamong itu mah. Na nyang pernah lôn trok lôn sukon duku moto polisi cukup teuga plueng lôn jadi. Wuh, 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 payah geusé tu. Lôn kadang puta lé sibuk dah polisi. Rupanya lôn kalon bak ganja, ipeuduek ungku ilikot ko jai ipuplueng lé polisi. Nyan itu meuganjang that. Makanya 17 hektar. Itu meuganjang apa? Mesti didik nan ureueng pula ganja Aceh 11 hektar, 12 hektar, itu meuganjang apa? Mesti untông na polisi, meunyoe hana polisi, nyang teupeu, teupeu, teupeu Aceh, teupeu piep ganja keudroe. Nyang takot ukeue, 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 ukeue imum lagèe banyak. Sembahyang tarawih keudroe laén, 20 ukeue imum lagèe. Tak keunoe lé sibak. Habéh sibak ukeue imum, jus, sembahyang ju nyan kali 20 rakaat, 40 hana piôh-piôh. Ka keunong sibak bak sapoe nyang kurang, sembahyang kon ku bara u timu mandum. Nyan, ganja mabök tu. Teuma ka na ladôm ureueng keu meunoe teungku. Hana mabök ganja, nyang peugah hana mabök ganja cit jak keunoe lé. Meusi na ganja malam nyoe, meunyoe na ganja, bèk le that. Meunyoe na kan meusigoe balot mantong ci neuba keunoe. Kantô Kapolsek teungku peue taba ngon Irama tu lôn jamin. Meusi drop, yue drop lôn. Pi bèk le that, sibak mantong nyoe, sibak, ciba keunoe malam nyoe untuk uji coba, kan jak pat kan? Uji coba sigoe. Tabalot beukreueh sibak, tapupiep bak ureueng nyang bahwa mabök ganja nyan. Ladôm na ureueng peugah hana mabök. Untuk uji coba malam nyoe hana peue, Pak Camat tanggong jaweueb, untuk lôn tamong peunjara ngon Pak Camat. Maksud jih bèk lôn sidroe lah. Ya kan? Untuk uji coba, untuk barang bukti, tes mantong, untuk tes. Bèk nyan haba saboh-saboh uni, ha, ui kai meuramah kèe-kèe. Ciba ju sibak malam nyoe, taputa beukreueh sibak, tapupiep bak ureueng, cit taeu mabök man. Tapupiep bak ureueng nyang hantom piep. Hana sibak ka biasa piep. Meunyoe biasa, pane mabök lom cit ka makanan hari-hari, lagèe awak kafe, jieb minuman, pane mabök lom dia. Cit ka makanan ni. Nyoe ci tes sigoe bak ureueng nyang hantom piep beukeupon, malam nyoe bak soe tates, bak Teungku Imum jeuet. Tahôi Teungku Imum, tayue ék keunoe, inoe tapeuduek di kurusi nyoe, tayue piep bak abéh sibak, nyan tayue treun, taeu peue nyoe rak reunyeun, geutreun peue rak nan geutrok. Mabök. Kami sangkira hana polisi-polisi drop-drop ganja, han teupeu pi beuteubôh Aceh, teuka meukuta ulèe mandum. Uroe nyoe ka ipiôh ganja nyan. Ka na sabu-sabu. Awak piep ganja piep uroe nyoe ka meuhi bangai bacut na. Dia meurumpok ngon agen sabu-sabu, bak ulèe mat agen sabu-sabu. Ikheun lé mantong pajoh jumpong tho. Gaya kamoe leubeh nyoe sakam pajoh. Ya awak nyan ka na. Nyan na saboh teuk lom ipeugah hana teupeue ilong hantom leu dan nyan bak tapeugah haji teuban tho dan pajan dan leu teuma ta nyan kèe-kèe drop. Ya kan? Na lom model pel ekstasi keuh. Nyang pel ekstasi gob i luwa nanggroe peugah pel nyan teungku keu asèe pungo. Karena nanggroe gob trok bak asèe hanjeuet poh beurangkaho teungku ituntut. Nanggroe gob. Ha, maka i gob trok bak tatamong teungku. Na saboh keujadian teungku sidroe ureueng tamong rumoh makan. Awak kafe tamong rumoh makan iba asèe teungku. Nya, watèe ipeutamong asèe, ipeuteubiet lé ureueng rumoh makan, asèe nyang jipeutamong. Rupanya dipo asèe nyan geutuntut rumoh makan, payah tôb rumoh makan. Nyan ban hak i gob teungku. Trok bak asèe jeuet peutamong ju lam rumoh makan. Man bak watèe nyoe ka jeuet peutamong leumo lam rumoh makan. Itanyoe meukaméng, meusti tahu kaméng bak keudè meukat kaméng, bak keudè ék treun nyang pat simpang ék treun keu si kaméng, adak meuleh tiep-tiep pajoh si kaméng, deungon tapeutamong kaméng-kaméng tapeuduek i watèe nyan, tanyoe-tanyoe u luwa walaupun pajoh si kaméng, ya kan? Tapi ka hanjeuet peutamong si kaméng, kaméng udép, i gob luwa nanggroe teungku payah jeuet. Ha, ituntut payah tôb rumoh makan. Ya, meunan. I gob rupanya trok bak asèe pungo, hanjeuet poh beurangkaho nanggroe gob. Nyang keujeuet sineuk aneuk miet rot lam ceurulông udép, rot u miyueb jih. Jak eu pemadam kebakaran, itelepon pemadam kebakaran, jak cok lé awak pemadam, jitreun lé hok, jak cok aneuk miet, aneuk miet nyang kui hôi, sibok gob 2 jeuem. Itanyoe aneuk umi dayah rot lam mon, tanonton ramé-ramé. Teuka maté sigoe pih bak Facebook, telah meninggal dunia, jatuh dalam sumur, tidak ada yang tolong, ureueng kuramé. I gob aneuk miet ong rot di teungku jak jih. Maka i gob asèe pungo, nyan hanjeuet poh, dak pungo pih hanjeuet poh. Nya, até cuma asèe pungo, teungku idrop asèe pungo, icok di pel ekstasi, cap iculok, ipungot keu asèe pungo. Rupanya teukeunong pel ekstasi, nyan asèe nyan teungku mapiak-piak ju keurôi. Teungoh ju. Ha, teungoh julée mayu-ayu nyan lam tajak ikot tajukah-jukah han kap lé. Nyan meunan. Rupanya igob iciptakan ekstasi untuk asèe pungo. Beudôh ureueng tanyoe irupah bak asèe pungo nyoe lé jih. Mai lhap itu. Nah, maka ada yang berbahagia nyoe yang dinamakan dengan narkoba bahasa lawét nyoe. Nyang ka narkoba ka na mandum dalam sabu-sabu, ganja, ekstasi, lepota lom, hana ka dupo-dupo lom, peue lom na, hana ka dupo tan lawét nyoe. Nyang bak keulisi ni nyang ada. Ya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ka, ya, syukur kepada Allah Taala. Nyang neu umat Nabi Isa geupeumaté tanyoe lagèe nyan sineumbu, nyang peurtama geucabot nikmat, nyang keudua geutanyoe geupeuhina lé Allah, nyang keulhèe geupeumaté dalam keuadaan hina. Takot lagèe nyan, geupeumaté teuk tiek-tiek manyèt dum hana soe seumanoe, geupeuhina geutanyoe lé Allah, nyang tidak pandai bersyukur kepada Allah. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe tanyoe ka geubri nikmat lagèe nyoe lé Allah Taala. Teuka geubri nikmat nyoe Teungku bèk lagèe-lagèe that sabe. Na keuseumpatan nyoe. Keuseumpatan untuk tapeugöt, beugöt na keuseumpatan, tapi han tatem peulaku. Nyoe lagèe that keujadian. Saboh contoh lôn meupeugah, nyoe beuh na keuseumpatan hana tatu'oh pakai. Nyoe keuseumpatan teungoh aman geubri lé Allah, hana tatu'oh pakai keuseumpatan nyoe ata that lam meurumpok. Saboh ceurita Teungku, sidroe ureueng jameun beunama Abid. Nyoe bèk na teutet lam kitab dan nan dupat hék. Sidroe ureueng beunama Abid. Nan deungoe mantong? Abid nyan ureueng ahli ibadah sebenarnya. Makna abid, ureueng ahli ibadah. Sebab dia meunoe, na ureueng alim. Ureueng alim nyoe ureueng meungeutahui, nyan bahasa nyoe ulama. Ureueng alim nyoe geuseumeubeuet. Lagèe contoh bak nyoe ureueng alim, ureueng alim ayah cot, ayah min cot rueng, nyang ureueng malem, Abu Mudi, ureueng malem. Tapi na ureueng abid. Ureueng abid nyan hana seumeubeuet ku. Hana seumeubeuet, hana peugah dayah bahasa nyoe. Lagèe contoh Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila hana dayah geuh. Nyan jak seutôt Uwaila nyan, jak hana dayah Abu Waila. Nyan ibadat-ibadat keudroe. Cuma meunyoe meureumpok ureueng sagai geupeugah bak ureueng, "Seumayang, seumayang, seumayang, oh, seumayang, tôp aurat, tôp aurat." Nyang keujam sira geujak geupeugah, "Na ka tôp, ha ka tôp, ha ka tôp," tan geuh. Nyan ureueng abid. Nyoe nyang lôn keumeung peugah ceurita nyoe kon ureueng lagèe nyan. Na ni si abid. Lagèe taboh contoh meunoe, sidroe ureueng tahôi Teungku Haji, Teungku Haji. Karena ka lheueh geujak u haji. Keubeutulan tanyoe teuh lahé aneuk miet meutaboh teunan si Haji. Padahai u haji ka lheueh jak, bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah ka lôn trok. Kan si Haji cit, meujeuet keu Teungku, peue Teungku dah kheun? Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji, padahai hana jak u haji. Nan si Haji. Nyoe nyang lôn keumeung ceurita nyoe si Abed nan ureueng nyan Abed. Si Abed nyoe Teungku, i meukawen deh. Watèe meukawen meurumpok peurumoh, cukôp itam peurumoh. Itam that-that. Ukuran peurumoh meunyoe lam kitab tasrif, nyan fi'il madhi asfalaka. Nan tu'oh asfalaka. Asfalaka yu asfaliku asfalakin. Tadong ngon pelakin. Tak berat itam. Lagèe awak Nigeria jih, keunan awak negro na ton. Awak negro nyan hai mi meutuah nyang na putéh sigoe, tapak-tapak itam. Itanyoe ureueng Aceh keu geukheun, ha, kaplueng beuputéh tapak, keu keunan kheun. Pakon ka kheun beukeue kaplueng beuputéh tapak? Ada ureueng itam nyang tapak putéh, tapi awak negro nyan peue takheun kaplueng beuputéh tapak, tapak-tapak itam. Negro, awak negro Nigeria nyan, nyang na putéh sigoe teuka. Ya Allah, nyan cukôp brat itam. Jadi, inong si Abed nyan cukôp brat itam. Rupanya treb-treb-treb meukawen. Di si Abed nyan ku na aneuk saboh, saboh tok aneuk. Karena jih ureueng rajin that ibadah kepada Allah Taala, nyan ku meulakèe sabe ureueng gèt akai até jih gleh teungku. Rupanya bak saboh uroe, ya, geujak sah lé malaikat bak jih. Abed. Na lôn nyoe basa nyoe. Abed. Allah Taala geutueng bak gata lhèe macam doa. Gata geubri keuseumpatan lé Allah untuk meudoa lhèe goe meudoa. Artinya lhèe macam doa gata geutueng lé Allah, peue nyang taneuk lakèe, lhèe peue nyang geubri lé Allah Taala. Meunan leumah dalam lumpoe. Breuek teukeujot beungoh. Teuingat ya Abed, peue nyoe, peue kon, peue kon, peue nyoe. Alah, kadang kon. Malam singoh iéh lom, rupanya meulumpoe lom. Malam keudua meulumpoe lom, ban meulumpoe lom lagèe that lom. Abéh gata geutueng lé Allah Taala lhèe goe meudoa, peue nyang keuneuk lakèe. Peue teukeujot ibeungoh tinggai puta lé lumpoe beuklam. Rupanya ka lhèe malam meulumpoe that-that, meuyakin teuk siapé. Yakin nyoe pasti lumpoe beutôi. Seubab tanyoe meunoe, tanda-tanda lumpoe ata beutôi lhèe goe meulumpoe biasa meuulang-ulang. Ureueng mukmin nyan meunyoe gobnyan meulumpoe saban ngon wahyu. Ya, saban lagèe meulumpoe Nabi. Nabi meulumpoe Tuhan. Ya kan? Nabi Ibrahim keunan geumeulumpoe kan? Sampai beungoh geupeugah bak aneuk, "Inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Hai nyak, ilôn lôn kalon lam lumpoe beuklam. "Inni ara fil manam," lôn kalon lam teungeut, kalon lam teungeut bak lumpoe. Ha. "Anni azbahuka fanzur maza tara." Ilôn geuyue sie gata lé Allah Taala, geuyue koh takue gata. Pakiban peundapat gata, ya? Kan lam lumpoe. Ha, maka meulumpoe tanyoe meunyoe na ie seumayang, teuh malam lumpoe nyan lumpoe nyang beutôi. Maka meunyoe meulumpoe göt, han geubi peugah bak gob. Ya, meusti meulumpoe göt-göt lumpoe, bèk peugah-peugah bak gob. Meusti lumpoe brok, pakai lumpoe, bèk peugah cit bak gob. Peugah bak-bak kayèe, yue jak sah bak-bak kayèe. Meunyoe lumpoe brok, entah talumpoe nyan geuyue sunat tameuseudeukah. Ya, meunan. Rupanya si Abed nyan teuingat. Allah geutueng lhèe macam doa lôn, peue kulakèe bak Tuhan. Meususah ijah ni dipeulakèe. Na keuseumpatan hana doa pakai. Teuingat si Abed. Meusti kulakèe bak Allah lôn beukaya rumoh beuraya. Teuingat si Abed. Lhèe pui rumoh, aneuk saboh, lôn ngon peurumoh. Keupeue raya that rumoh? Ho keuneuk ba. Hék mantong. Ah, lah, hai. Teuingat ilôn, kulakèe bak Allah beuna kapai nyoe basa nyoe. Ho keuneuk jak. Sampai trok bak ayat nyoe basa nyoe teuingat i, kumeudoa bak Allah beuna moto. Ho keuneuk jak ngon moto. Nyan ban teuingat. Alah, hai buat meudoa. Ya teuingat, hai meudoa. Padahai na kesempatan. Rupanya bak saboh uroe, roh ipeugah bak peurumoh. Hai dek, nyoe basa nyoe. Ilôn lhèe malam kulumpoe roh jih kan. Allah geutueng lhèe macam doa. Peue-peue nyang kulakèe geubi lé Allah, tapi ilôn hana kuteupeu lakèe. Iseuôt lé peurumoh geuh, "Alah, hai lakoe bangai. Pakon hana lakèe bak Allah? Peue teuma kulakèe?" Nyoe basa lawét nyoe talakèe moto, ho teuh jak mai tanyoe hana teudoh jak. Ilôn pih hanjeuet kuba moto, ini itu pulan puléh. Hék mantong urusan. Ini nyoe buet lagèe nyoe, ho keupeue moto. Iseuôt lé peurumoh geuh, "Hai bang, meunyoe hana neuteupeue lakèe bak Allah, neulakèe lôn beutari. Lôn neulakèe beulagak beutari." "Man keupeue beutari?" Sot, "Meunyoe tari lôn kan seunang droeneuh." Teuingat si Abed nyoe cit. Pakon hana teuingat ku lagèe nyan. Rupanya tiep malam nunggu, ibu doa teungoh malam, ibu doa tu. Jih lhèe goe geutueng doa Tuhan. Meudoa nyang peurtama, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ya Allah peurumoh lôn beutari that-that ya Allah. Bumeukeudam ya Allah. Bubrat tari ya Allah." Al-Fatihah. Ibu dah ya. Ban ibu dah beungoh hai bi geutueng doa jih lé Allah, tageusah lé malaikat. Ban ibu dah beungoh ikalon tu peurumoh cukôp brat tari, cukôp lagak peurumoh. Teuingat Abed geupeugah. Ada kuteupeu meudoa beureukat. Uma, nikah meunyoe-nyoe dum noh kabeh, dak aneuk kaya, jeuet peurumoh kok brat lagak. Ya kan? Lôn tanyong bak ureueng agam, ben soe droeneuh ureueng inong ilèe. Droeneuh ureueng agam, soe göt peurumoh neucukôp tari geubi lé Allah ngon kaya. Meusti geubi kaya droeneuh, hana tari peurumoh. Nyoe geubi peurumoh kôb tari, tapi hana kaya. Soe göt, sinoe piléh. Göt kaya. Ni göt kaya. Moto Alphard. Kôb lagak moto. Teuh tapeuduek peurumoh sampéng geumat lampir hi. AC tapeudeb ruoh hi teubiet. Keupeue teuh? Moto Alphard, teuh taeu teuh peurumoh teuh sabe-sabe bèk tabaca Al-Fatihah. Ya kan? Tapi hana meucéh nyan geubi lé Allah Taala itangen peurumoh teuh lagèe artis India jadi. Oh, ma, teuh dak peurumoh teuh tapeuduek likot itangen ku, noe lôn tukon siuroe peuet goe dakwa keudroe. Di ureueng laén Teungku bak jalan aspal nyang gét nyan, Teungku nyang lagak aspal Teungku lagèe jak bak jalan nyang paih na. Nah, dok-dok jak mata meunoe na re ureueng meusiplôh droe kalang lu. Kop lagak peurumoh. Keupeue dak peurumoh harta le dak? Honda kop lagak tabloe, NMAX, dia tapeuduek peurumoh likot lagèe hi mak lampin. Diok lagèe Indomie maté kompor. Taikat ngon karet le ruyuk. Keupeue? Kan leubeh bahagia tu peurumoh tadi, ya. Maka dalam piléh peurumoh kan fankihu ma taba lakum, ya. Ya kan? Ya, tunkihul mar'ata li arba'in, geuyue meukawen peuet macam, ya. Teumasok kan li jamaliha nyang tadi geuyue piléh, kan. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh soe gét lakoe neuh kan? Lakoe neuh ganteng keudeh, tapi saleh daripada lakoe neuh hana ganteng dan hana saleh. Soe gét? Macam nyoe lah. Lakoe teuh ganteng, saleh, kaya lom. Cukup mantap kan? Kan? Tapi tingkat lakoe ganteng gét akai mantong ka berek. Keupeue rupanya ganteng Teungku akai kok brok nampak cit ganteng. Ti uroe peuet goe boh su, pum lhèe goe nyang paleng kureueng, ku lagèe jih ubat batuk keunoe boh su. Rutin ti uroe lhèe goe, pam, pam, ya Allah. Teududoe barô meungadu. Mita Facebook, inbox, teungku-teungku, peugah teungku-teungku, lôn meunyeusal. Lôn uroe jih na teungku, sit watèe kubeuet bak dayah, lôn pernah kuak beuet. Ka lheueh kupeugah bang ngon teungku han kutem. Ilôn kujak bang nyan, karena kok sayang ku keu nyan kutem. Uroe nyoe teungku lôn meunyeusal, teungku. Meunyeusal, aneuk padum boh, limong, kek lima kejak lé. Meunyeusal limong boh aneuk miet. Tulonglah teungku mita teungku sira keu lôn, lôn ingin menjadi makmum, mita imum sira keu lôn. Ureueng jih kulakèe han katem kah, kek lé pu kejak lé. Bukai lé pu buka keunan. Lé dum teuh habéh imbok, imita teungku-teungku, mitalah teungku keu lôn, hana kutusoe teungku mita. Mangan droeneuh teungku ngon lôn beuka. Tanyong padum boh aneuk, limong boh teungku. Wai, kui kèe aneuk kèe, kok jai pai rumoh. Tetap tapa aneuk kah ngon aneuk kèe, jai aneuk teuka, aduh, udah jai. Bukai na peubuet ka keunan, kita ka ada awal tu, ka jeulaih, ka jeulaih. Hau jak lé ureueng, ka beu jak woe deungoe. Ka. Dakwah hana judul Meulayu, dakwah kemerdekaan. Ka, teungoh peugah ceurita keu Syekh Abid. Watèe peurumoh jih lakèe, "Ya Allah, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah." Rupanya ka tari peurumoh. Ubena ureueng gampông bayak eu teungku kok lagak peurumoh. Meugaboh ureueng gampông, tôp keudè-keudè nonton peurumoh jih. Hana lé ureueng meukat tu. Pakon lé tôp keudè, peue pakon tôp keudè, kacau lé kaka, ureueng kok tari hantom taeu. Udah jak jingok mandum. Rupanya karena tari that peurumoh hi leupah nyan ku, ubena ureueng kon lé batèe 12, ku batèe-batèe dua, ureueng-ureueng lam batèe geuteubiet. Jak nonton peurumoh jih, ka meugah ngon basa tanyoe ka trok u Lhoksukon. I Lhoksukon pih ka jak aju keunoe, rupanya ka meugah aju ka trok Banda Aceh, nyoe basa tanyoe. Ban meugah ban saboh nyan ureueng paleng tari inong Syekh Abid. Rupanya na raja watèe nyan, meutroh teuh bak raja. Ban geudeungoe lé raja, teungku sab geudeungoe lé raja, geukheun lé raja bak prajurit. "Wahai prajurit, nyoe pat ciak kalon nyoe inong Syekh Abid lagak mandum ureueng ka gabuk, ka soh gampông ureueng jak nonton-nonton inong Syekh Abid." Beudôh prajurit ijak jak kalon, rupanya di prajurit meunan trok keunan kui kalon inong Syekh Abid, itôp babah, i babah jibeuet u luwa. Meunyoe teuhah babah cit teuh lidah. Teutôp babah, ia babah meurijoh-rijoh, nyan ban lagak ureueng ku. Iwoe ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku." "Ada apa?" "Inong Syekh Abid luar biasa. Kamoe nyang jak keudeh meukalon mantong babah kamoe tôp, ia babah jibeuet u luwa. Hayeue that, lagak that." Ban geudeungoe lé raja lagèe nyan mandum bak babah ureueng lagak, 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 kheun raja bak prajurit, "Wahai prajurit, ci jak sigoe bak inong Syekh Abid, peugah bak inong Syekh Abid, item meukawen ngon lôn. Meunyoe item meukawen ngon lôn, jeulamé nyoe pat cèk meunyoe basa tanyoe, tinggai tuléh. Padum mayam ilakèe, 100 mayam, 100 mayam kubah, 200, 200, padum nyang ilakèe jeulamé kubah." Beudôh prajurit nyan rupanya ijak bak inong Syekh Abid. Jak meurumpok di inong Syekh Abid. Amanah raja geulakèe meukawen ngon droeneuh. Meunyoe neutem meukawen, jeulamé padum nyang neulakèe, 50 mayam, 100 mayam, tinggai peugah, peue nyang hawa droeneuh. Nyoe pat cèk tuléh, nyoe basa tanyoe. Inong Syekh Abid ban ikèe bai peugah nyan, ikalon that lakoe. Bayeue teuh lakoe teuingat inong sabe. Meunyoe dubnoe lagak lôn, nyan lakoe. Meuéh keudè cok girik hana jijak lé. Tapi meunyoe dubnoe lagak lôn, raja lakoe ku, lam istana tinggai ku, cit ka teumpat droe. Hideh kumanoe ngon ié gleh. Meunyoe inong ngon sabe, inan lam payan nyan sabe tiep uroe manoe gatai ban saboh tuboh. Man dubnoe lagak lôn ka han cocok lé manoe bak mon lagèe nyan. Nyang meunan teubayang lam até. Iseuôt lé inong sabe, tulông peugah sigoe bak raja, lôn tem meukawen ngon raja. Peugöt tiket meukawen deungon raja. Watèe inong sabe meukawen ngon raja, meutinggai teuh sabe ngon aneuk i rumoh. Tatinggai rumoh dudoe, taiwoe ka jula-jula, ka hana soe peuduek bu. Ka deuek. Bak siuroe teungoh imagun-magun, Teungku, aneuk i sampéng, imeupèt-pèt si Abét. Kheun si Abét nyoe, "Alah, aneuk meutuwah, ka eu ma kah. Barokon yue gohlom tari uroe jih, inoe hai ka tapajoh bu-bu, tanyoe-tanyoe droe teuh ka lheueh taéh. Gara-gara ka tari teulang lheueh tameudoa, lheueh tameudoa ka tari, ka imeukawen jih ngon raja, ka deuek tanyoe dua teuh. Adak meutateupeue lagèe-lagèe nyan, kon bèk tameudoa." Iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai ma, meudoa beujeuet asèe keudeh." Yue meudoa beujeuet keu asèe. Teuingat si Abét. Oh, Bét, na keuseumpatan meudoa dua goe teuh. Teubak lhèe goe uroe nyan, nyoe barô sigoe kumeudoa. Meuileung di jaroe lom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ya Allah peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Apalagi ijih geutueng doa, ya Tuhan. Nah, jeuet keu asèe. Lam istana jeuet keu asèe. Ban geukalon lé raja, ka paku geuh asèe lam kama. Pane asèe. Geukheun bak prajurit, prajurit tiep keudeh. Lét keudeh, ibeudôh milét lé prajurit, ipeulét asèe nyan. Ka keuh di asèe nyan jigeulawa, geulawa, geulawa, ibeudôh asèe nyan meuiwoe di bak lakoe that. Hai peurumoh si Abét nyoe ka jeuet keu asèe, iwoe lom bak si Abét. Watèe ka meuseuk-meuseuk idong inan bak peue bak rumoh si Abét, ikalon si Abét, jieu lé si Abét, iga asèe nyan bak idong, ie mata ka meutrôp-trôp puru, teuingat si Abét, "Tanyoe peurumoh lôn." Oh, ka nyoe, rupanya ka kumeudoa beujeuet keu asèe. Teuingat uma sayang that-that, paki teuma, ya Allah, paki. Dudoe teuingat tu, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Sigoe teuk. Meudoa teuh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi, ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah, beulagèe that, ya Allah, sayang that ku keu jih, ya Allah, neubi beulagèe that." Al-Fatihah. Nah, lagèe that, itam kleng-kleng. Kan lagèe that lom. Mangkan tidak na kesempatan tapi tidak bisa dipergunakan. Akhé lagèe that meurumpok. Nyoe tanyoe ureueng Aceh lagèe. Ibi dana otsus, dana nyoe, dana jih, aléh pupuk bantuan. Teuh jameun ureueng jih lôn jak, meutalajang-lajang lôn, lôn jak lagèe nyan. Jalan batèe 12, uroe nyoe ka 2023, lagèe nyan. Engka ka habéh udép teuh. Itayong ureueng Aceh, gubernur ka lheueh awak droe teuh, dumpeue ka lheueh bupati awak droe teuh, geuchik-geuchik lam apa. Ayo that kejadian tu. Nyoe keuh bang keunya lom, hanya udép habéh udép. Maka malam nyoe nyan, tapeugöt jeuet keumeurdekaan, tapeumeriah keumeurdekaan nyoe ka tameulai tabalek acara. Igob 17 Agustus ipeugöt lomba-lomba. Tanyoe aneh malam nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe muspika nyang na cok giri aneh. Dakwah peuduek. Igob malam 17 Agustus ipeugöt pesta macam-macam. Meunyoe tapeugöt lomba-lomba meunyanyi dangdut, tapeugöt bon keyboard, nyan ka saban lagèe tameunari di ateueh peunderitaan peujuang-peujuang nyoe. Jadi sang-sang seunang até teuh meuninggai Cut Nyak Dhien, seunang até teuh, seunang até teuh, beumaté Teungku Umar, keumah pahlawan-pahlawan Cut Mutia nyang pat kubu. Sang-sang seunang até, ureueng nyoe tameulagu-lagu, tameugoyang-goyang. Tapi ci tapeugöt taisi lagèe nyoe, cukôp mantap. Peugöt dakwah, bila peureulèe malam singoh tagisa keulayi dalail khairat. Bèk tiak meusaman. Peugöt lomba, lomba nyang tapeugöt, lomba nyang mendidik peugöt, lomba nyang berfaedah, nyang na manfaat keu agama, ci peugöt sigoe. Itu nyoe lôn kalon di lomba-lomba ci neu bak, nyang bak Facebook, ci buka Facebook, buka TikTok, ci eu bak HP nyoe dan lôn buka. Peue lomba peugöt? Lomba nyang jeuet keu hina tu. Lomba nyang meudosa tu, lomba tarék tambang. Itanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cok igoe. Tambang méuh i Aceh cok igoe, tambang minyeuk cok igoe, tambang batu bara, tambang gas, leupah tambang-tambang macam cok igoe. Itanyoe lalée ngon tarék tambang. Ureueng inong tarék tambang. Nonton ureueng agam, nyoe buet dah buet. Mat tadi droeneuh, bum, rubah di ureueng tarék nyoe piu bebe juragan badan. Nyang na sok i luwa legging ka brum meusilak rok deuh i luwa legging, nyang hana geusok i luwa legging meusilak rok-rok di lam kawan ramé. Igob imat HP, ifoto, ivideo. Lakoe pih lakoe bangai. Taba jeulamé 20 mayam, 15 mayam, jurô jih ié reuncana tanyoe eu keudroe, rupanya jeuet ié gob. Lakoe pungo. Tabi peurumoh teumubalek-balek inan nonton lé gob. Hana akhlak nyan. Lomba pajoh keurupuk jaroe u likot dong meutangah pajoh u langét lagèe-lagèe kaméng kab ôn geurundong. Guru rumoh sikula nyan peurunoe keu aneuk miet hana adab. Tapeurunoe adab bèk sira dong pajoh makanan. Duek beumuslihat. Nyan lomba, ngon adat lomba bèk lomba lagèe nyan. Laén teupeugöt lomba. Lomba ék pineung, nyan ék pineung. Na lôn kalon bak media nyan ureueng inong ék pineung, ya Allah. Umat, ngon dua puntông ureueng inong ék. Ureueng agam ék pineung, ék ramé-ramé ka jiboh geumok, gila bahô ngon, gila ulèe ngon, ilu-ilu lé bola. Rupanya troh keudeh na nyang lôn kalon rot rubah koh inan meuprek-prek meulingah. Rubah bak pineung rot ureueng patah aki. Bak ék nyang gila ulèe-ulèe ngon ka hana adab nyan. Ladôm watèe keunoe rot mumat bak ileumèe ngon luweue-luweue bola, brum, meutarek brum ka teuthon ileumèe. Bak pineung ka takoh pucok-pucok bèk jibiet boh, rupanya sikhan bak jibiet boh. Di pineung, di pineung nyan. Astagfirullahalazim. Peue lomba. Panitia phon ilèe geuculok lam neuraka Tuhan. Maka nyoe keuh nyoe nyang keuneuk ubah nyang di Pak Camat nyoe, Pak Camat nyoe ureueng muda meuagama ureueng. Nyan, malam nyoe aneh tapeugah dakwah, tapeugah menyambut nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapeugah, nyang beureukan tapeugah-peugah lam gampông hana deungoe di muspika nyoe, paih that-that di bak muspika mana. Lomba pulop lam guni, grup-grup lam guni, balek-balek, puih hanjeuet teungku. Bèk sabe-sabe lah lam guni, tanyoe ureueng Aceh, darurat militer pi pasoe lam guni, sampai ka merdeka mantong lam guni. Na nyang lomba nyang aneh lom dajeue, han lôn peugah han mangat até, ku teutap kupeugah malam nyoe. Keureuna lam peuduek ureueng inong inoe, ureueng agam inoe, peuduek balon mat bunoe bak pruet, na kan? Na kan? Ah, lam meulalée teungoh balon nyan, aci neubayang meunyoe beureutoh balon nyan jeuet balon laén pakai. Eh, Pak Abi, han kupeugah han mangat até ku. Puta nyan, nyan. Nyoe lomba. Nyoe peurumoh droe teuka keujeuet peurumoh gob. Beureutoh balon nyan jeuet balon laén, sikureueng buleuen baru beureutoh lom. Utat meutri paléng. Nyan, bèk nyan beugöt. Ata-ata nyan sang hana faedah, ya. Walaupun teuk meunoe ada bahasa jih, hana jeuet keu hareuem that, tapi hana mendidik nyan. Puta cit lomba teungku, ci peugöt nyang 17 Agustus lomba hafai Quran. Bila peureulèe nyang sigohlom 17 tapeugah dah. Di hari 17 Agustus di Batèe 12 ada lomba tahfiz Quran. Nyang jeuet hafai sijuz sijuta. Dua juz 2 juta, 30 juz 30 juta. Nyan meunan. Nyang hana jeuet meusijuz, tapi juz-juz wortel tu. Nyan peugah 30 juta. 30 juta saboh tiket jak umrah. Nyan meunan. Bila peureulèe tamah WO 32 juta kan, du uroe nyoe na nyang travel-travel. Ka geuleupah geujak umrah ibadat gara-gara meunang hafai Quran. Nyan tapeugah lomba. Ada nyang peue lomba lom, lomba azan. Nyang azan buleue tapi hadiah. Ci neu uroe nyan keunan ureueng Aceh, peue ureueng Lhokseumawe, peue ureueng Meulaboh. Nyang azan di Arab keunan. Meulaboh? Ha, ni, padum ibi péng, 3,7 miliar. Sigoe geuagam 3,7 miliar ipak Arab ibi. Di na péng lé 3,7 miliar, ikée nek-nek ikée hantong geu péng dum nyan. Nyang ban ibi péng sigoe geuagam. Itanyoe i gampông Teungku Imum na anco mikrofon meulapan boh ka geuagam, meubreuh fitrah hana ibi. Nyoe keuseumpatan nyoe 17 Agustus bila peureulée nyoe pemerintah-pemerintah daerah lagée nyoe, muspika, bila peureulée 17 Agustus nyoe tatarek péng beu awai, tajak santuni teungku-teungku imum jak jok péng. Nyoe bonus hari kemerdekaan, Teungku Imum. Nyoe pat droeneuh péng 1 juta, nyoe pulan droeneuh tika seumayang siôn di rumoh, tupi saboh, nyoe ija krông neuh jak-jak u meuseujid, nyoe ija teuleukong keu peurumoh neuh, nyoe bajée keu aneuk-aneuk neuh. Teungku Imum, tukang seumanoe ma geutanyoe, tukang seumanoe ayah, tukang seumanoe tanyoe watée maté. Nyan meupeurjuang hari kemerdekaan. Nyan ka mantap. Imum-imum chik, jak jok sumbangan keu ureuëng nyan. Bila peureulée jak ramé-ramé tapeugah menyambut hari kemerdekaan. Geuchik-geuchik mandum nyang lagée nyoe tanyoe ramé geuchik-geuchik meusapat. Bila peureulée tarek péng bibôh sapo, jak peugah ta-eu rumoh-rumoh ureuëng gasien nyang ka reubah, jak peugah rumoh nyan. Ya, baru makna. Nyan mensyukuri nikmat. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nyan meunyoe ka tu'oh syukur lagée nyan kheun Allah, preh utama. Cit teh lagée nyan sigoe. Tapi, "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid," meunyoe ka kufur, ka preh adeueb lôn beuh. Nyan, geubi bala Tuhan leupah rayeuk lah. Nyoe uroe nyoe ci neueu ureuëng-ureuëng peuék bendera, nyang ureuëng macam tu keujadian nyoe. Teuka puta bala keuneuk peugah Tuhan. Na nyang tiang bendera teungoh ék ka rubah, patah tiang bendera. Na nyang tipék bendera ka meubalek bendera. Na nyang ka pansat, puta ukeue nyoe keuneuk bi bala Tuhan. Ci neueu mantong keudroe. Bèk lôn peugah tantang teuka keuramat that lôn. Nyan, maka nyoe keuh bersyukur kepada Allah. Peugah lomba lagée nyan. Aneuk muda yue lomba azan, yue azan. Aneuk muda nyang na di batée 12, tuléh nan mandum tipék bak meuseujid, azan sigoe-goe sapo. Bu mandum beukeunong azan. Hai teungku lôn hana lagak su, tayue atô bak panitia. Nyang lagak su leuhô tayue azan, mugreb tayue azan nyang lagak-lagak su. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Kureueng lagak bacut, Isya. Hayya 'alas shalah. Nyang ureueng ka mulai lalée bacut, hana tau deungoe. Nyang hana lagak, suboh. Nyan cit hana tau deungoe. Peue ikeu-ikeu keudroe nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Uroe Teungku Imum ka teungoh geuti seumayang. Beutôi Teungku Imum. Oh, salatu khairum minan naum, hana kakheun. Imeutu bak mic ka tuwoe ku. Itanyong lom Teungku Imum, "Aku kheun lom." Beutôi Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah jih, "Kamoe nyoe kheun lom pih jeuet." Beutôi Teungku Imum, "Bèk lé, kamoe tubak mic." Oh nyoe, beutôi. Ya, peugah lôn lomba azan. Ya, yue azan. Bilal bin Rabah Teungku, sampai tukang azan pertama dalam Islam. Nabi bak saboh uroe teungoh geuduek ngon sahabat. Sampai Nabi geuiem siat. Geutanyong lé sahabat, "Pakon neuiem ya Rasulullah?" Deuh su silop Bilal bin Rabah tamong syeuruga. Meukeulupuk-keulupuk su silop. Ureueng azan pertama dalam, ya, maka trok bak azan geuteuka ngon meu, meusti geuteuka ngon meu. Meusti na ureueng azan kan bila peureulèe tacok takheun bak jih, "Hai, neubi lôn azan, cok meu pat dua mayam keudroe." Nyan ban raya pahala azan. Tanyoe singoh nyang hantom taazan dalam udép, meunyeusal tanyoe deungon di akhirat. Hantom taazan. Beuna azan sigoe-goe sapo. Bila peureulèe nyoe kan muspika nyoe lakèe meuah nyoe ata kana bak kantô muspika peugah. Payah tapeugah cit keu muspika. Bila peureulèe ukeue nyoe Kapolsek azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teudeungoe lé ureueng, "Soe azan?" "Kapolsek." "Kapolsek teuh." "Kapolsek Batèe 12." "Masya Allah." Hayeue Kapolsek. Meunan lheueh azan, "La ilaha illallah." Dang-dang pre kaman geutaju Danramil, ya, Danramil. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Tanyong lé ureueng, "Soe Seulaweuet?" Dan ramé. Ka geulet kok. Azan Kapolsek, Danramil meuseulaweuet. Dudoe geujak camat, keu camat pinah inan, kamat ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geudong imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai trok waladdallin. Habéh seumayang dia lalu, soe imum? Pak Camat. Hayeue muspika cak gede. Hai ko, hai ko, nyang azan Kapolsek, nyang meuseulaweuet Danramil, camat dan imum. Oma, ya Allah, Tuhanku. Ilôn nyoe na aneuk ku, ya Allah, beuleupah keunan, ya Allah, beujak sikula, beujeumot, beujeuet keu camat, ya Allah. Camat dan imum, ya Allah, Tuhanku, Kapolsek, Kapolsek tukang azan. Habéh, "Assalamualaikum warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah." Kheun Pak Camat, "Doa keunan bak sagoe, Panglima Sagoe." Rupanya baca doa Panglima Sagoe cukup mantap. "Allahumma anzil rahmata wa syuf'ata wa ni'mata wa salamat." Itém ureueng soe nyan, Panglima Sagoe. Soe ureueng laén, "Oh, ma, meunyoe lagèe-lagèe nyan bèk lé bak sagoe, kayue duek u teungoh." Nyoe kan hi kuduek keu Panglima Sagoe, bak sagoe lé, nah, tom dak jauh. Nah, meunan lah contoh, kan? Ya, ci meunan kan, kok mantap, itu makna bersyukur. Ya, nah. Jadi peugöt lomba-lomba azan bila boleh. Geutanyoe teuk laén inong kan 17 Agustus, peugah bak Pak Camat, ya. Nah, daleh pipuk tapeugah bak Pak Camat, nah. Peugöt lomba-lomba Samadiyah. Samadiyah peugöt. Hai Teungku, Samadiyah peue lomba, Teungku? Lomba beuseurentak dia baca Samadiyah. Neueu keu lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya. Keunoe beuapi-api jaroe ikeu. Merdeka, merdeka, hiduplah negeriku semuanya. Nyan kan meusigoe nyan kan, itanyoe Samadiyah, ya. Astaghfirullahalazim. Bèk sampai sidroe astaghfirullahalazim, sidroe astaghfirullah. Nyan geudeungoe soe ramé kheun alazim, piôh alana kheun alazim. Beuseurentak. Lomba Yasin Fadilah. Ya, Yasin Fadilah keunan kan? Meurunoe bak Abi ni. Yasin Fadilah beuseurentak mandum. Beuroh-roh makhraj kita kheun. Ya, meunan. Teuk teurimong lé Abi nyan makhraj hana roh. Ya, nyoe beuroh teuneukheun tang nyan. Ya, ngat meurumpok. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Ya, qul beula rukung baca. Bèk bak ujong lidah. Qul. Qul huwallah. Ya, iji meunyoe kul, akala, ya'kulu, kul bahasa Arab. Kul, makan. Teutabôh makna bismillahirrahmanirrahim. Qul hu ngon ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Teutabôh makna makanlah Tuhan yang satu. Jak bak Samadiyah kok, jak pajoh Tuhan. Usoe malaikat ayat lé meukeujot. Malaikat keu Samadiyah, cit keu Samadiyah keu nyoe. Ya, beuroh-roh kita baca. Ya, mana? Ahad, nyan ha pat teumeusu. Ya, ahli nyan ahad dai mati. Ya, kan? Beumeudeuk bacut. Ya, nyan beubaik beutôi ya. Bèk meunoe, "Qul huwallahu ahad." Nyang meunyoe hana meudeuk ujong, bateue nyan. Meunyoe lam seumayang baca, bateue seumayang. Meunyoe lam khutubah, bateue khutubah. Ya, ijih nyan cit lagèe ureueng tuléh bunoe, kan? Tatuléh Wahid. Inoe hana tuléh, kan? Tatuléh Wahid, W A W H. Ahli nyan E. Bak ujong T peugöt, T. Wahid. Saboh teuk tuléh W A W H E. Bak ujong kon T peugöt, D peugöt. Peue tabaca? Wahid, neu D pi Wahid, T pi Wahid. Pat beda. Bahasa Indonesia jeuet beda, bahasa Arab jeuet. Ha, meusti neu lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Nyan nyoe lam seumayang, bateue seumayang. Peue jeuet Teungku, meunyoe ahad, meunyoe tatuléh alif, ha, bak ujong ta dua boh titik mati, peue tabaca? Ahad. Tatuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong dai mati, peue tabaca? Ahad. Man pat beda ta ngon dai? Nyan keuh jih geupeurunoe teuma jameun ku, meunyoe maté ba tinggai beuek. Maté ba tinggai beuek. Nyoe peukheun tajwid jameun. Maté ba tinggai beuek, maté dai tinggai. Ha, nyoe meunyoe deuk tinggai nyoe. Sikumpulan tinggai nyoe. Meunyoe maté ba tinggai beuet, meusti ba maté. Ulul albab ka maté ba ipoh ba, maka teugeubeuet meunoe ureuëng beuet. Ulul albab. Nah, dia maté ba tinggai beuet. Meunyoe maté dai beuet tinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Nya baru dai maté. Meunyoe ahad hana meudeuk ujong ta maté. Embek salah peuphon tu. Bèk ibeudôh aneuk muda ya dong imum tengok, teuh dong imum tinggai, amanah engkau hai, asai maté dai tinggai deuk. Lam seumayang ni, Allahu Akbar, meucakap, "Qul huwallahu ahad," deuk. "Allahu samad," deuk. Nyang meunyoe lagèe nyan cara baca, ka jeuet woe, ka jeuet bu lé klé. Ha, maka peureulèe meurunoe nyan. Ya, meunyoe meunan peugöt nyan lomba. Jadi lomba tapeugöt lomba azan, lomba hafai Quran, peue lom lomba tapeugöt. Ya, lomba dalail khairat, nyan lomba-lomba nyang lagèe nyan tapeugöt. Bila peureulèe ukeue tapeugöt lom dalam rangka 17 Agustus, na santunan aneuk-aneuk ya, santunan aneuk yatim, santunan fakir miskin, tabantu teungku-teungku imum lam gampông nyang susah-susah, tabi bantuan keu ureuëng nyang tem pike-pike keu meuseujid. Nya, itu baru makna geutanyoe syukur kepada kemerdekaan. Jadi bèk peugöt lé lomba-lomba nyang lagèe hana faedah. Ék pineung, lomba tarék tambang, nyata-nyata nyan hana kureueng faedah. Tapi tapeugöt nyang leubeh berfaedah dan beugeuridha lé Allah. Jadi mulai malam nyoe ka tamulai geutanyoe. Nyoe ka na perubahan. Mudah-mudahan ukeue beuleubeh beurubah geutanyoe, beuleubeh göt geutanyoe. Semoga lagèe geujanji Tuhan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe tatu'oh syukur geutamah Tuhan, tapi meunyoe hana tatu'oh syukur, preh azab Tuhan leubeh pedih leubeh. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit, 6 menit waktu Indonesia bagian cot kiri. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, tambeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan doa tanyoe di teungoh malam nyoe deungon nikmat.